Tanyoe na tipe manusia, manusia nyan na lhèe macam tipe. Tipe, tabiat basa tanyoe. Nyoe malam nyoe tadeungoe ileumèe bunoe lagèe geusampaikan lé Bapak KUA. Jadi cara tueng ileumèe nyan na manusia lhèe macam, sifeuet manusia. Peurtama, manusia nyan na sifeuet lagèe sifeuet tanoh. Nyang keudua, manusia nyan na sifeuet lagèe gapeue. Nyang keulhèe, manusia nyan na sifeuet lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Ci neukalon tanoh nyang peurtama, nyoe tanoh sigoe itôh ujeuen. Bum, itôh ujeuen simalam beungoh itôh ujeuen. Óh lheueh jitôh ujeuen simalam beungoh, ipiôh laju bèk itôh-tôh lé sithon. Sithon ju khueng. Tabeudôh takueh teuk tanoh, teunyata lam tanoh na ié mantong. Maka na mon neuku sithon hana ujeuen na ié dalam. Pakon bak kayèe na nyang sithon hana ujeuen udép, bak u sithon hana ujeuen udép, pakon na ié lam tanoh. Bak sawét pakon udép, na ié lam tanoh. Di Arab teungku jareueng that ujeuen, beda ngon bak tanyoe, tanyoe hana pré ujeuen. Bak kamoe di Arab na nyang sithon sigoe ujeuen. Bak kurma udép. Meunyoe meunan tanoh nyoe peunyimpanan ié jih teuga. Meunyoe bahasa HP, ureueng meukat HP, rayeuk RAM. Rayeuk peunyimpanan. Maka na manusia tipe lagèe tanoh. Sigoe dakwah malam nyoe, sithon tinggai keu mantong. Nyoe lam kawan nyoe na ureueng tinggai gata lôn dakwah 2000 ureueng jih. Thon 2000, thon 99 dakwah. Mantong tinggai keu malam nyoe. Mantong tinggai. Nyang ban geuh nyan. Lakèe meu'ah lôn ceurita, nyang pat na Bang Phat lam kawan. Geujak tueng-tueng lôn jameun, lôn peugöt surat siôn. Watèe geujak tueng lôn, lôn peugöt surat jameun gohlom na HP. Lôn tuléh surat, geucok surat, geukeubah, geupasoe lam tupi. Ipok geuh lé moto bak saboh uroe, sigoe ngon lôn woe dari di Puam daerah Peudawa. Lôn cok gobnyan pakat peuplueng rumoh sakét. Kôb trép ka lôn jak lom keunan bak gampông gobnyan. Geusuet nyan lam tupi geusuet. Na nyang ka meulabô darah lé watèe nyan ka tho ka kreueh surat geupeuleumah nyan surat droeneuh jameun trok bak surat geukeubah keu Pak Bang Phat. Nyoe na ureueng-ureueng nyang pat kon pura-pura lôn peugah. Jadi na ureueng nyang lagèe nyan sigoe tapeugah sithon teuingat. Nyoe sifeuet ta peubuet tambo droeneuh. Tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na lagèe gapeuh, sifeuet gapeuh. I gapeuh tacok taculok lam ié bulut, tapeuteungoh u darat. Hana payah keunong uroe ré, ngon keunong angén tho keudroe na meusijeuem ka tho. Na ureueng malam nyoe lheueh tadakwah, èt siuroe theun. Keu singoh tinggai geuleueh nyan poh kah poh kèe. Nyoe sifeuet gapeuh. Nyang leubeh parah sifeuet ôn keuladi. Ôn leubu. Nyan ôn leubu nyan simalam beungoh itôh ujeuen. Poh 7 beungoh iteutel ujeuen, poh 7 seupôt itôh ujeuen, poh 7 beungoh ipiôh. Meunan ipiôh ujeuen tajak eu bak ôn leubu, meusaboh tijoh tan tinggai. Simalam beungoh ujeuen meusaboh tijoh tan tinggai. Na ureueng malam nyoe tadakwah sampoe poh 2 malam, tapiôh meukuboh-kuboh ya bah teungku, tai geuwoe tatanyong puta geupeugah teungku, hana kuteumé deungoe kèe lalée aku. Lalée ngon HP geutulak u ateueh geutrét u miyueb geuseu u sampéng nyan keu nyan buet geuh. Abéh dakwah meusikrek hana teumé deungoe. Maka tipe manusia lhèe macam cara tueng ileumèe, entai kana ileumèe ureueng lhèe macam. Lhèe macam geubagi manusia. Pertama saleh. Pertama saleh. Kedua salah. Nyang keulhèe saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Toh saleh? Ureueng saleh nyan taat. Toh ureueng taat nyan? Contoh bak geutanyoe, Abu di Paya Pasi, ayah di Leuge jameun, Abu Lhok Nibong. Takalon teuk peureuté ureueng nyan, peue buet geuh ureueng nyan? Abu Paya Pasi, peue buet geuh? Na toh neueu Abu Paya Pasi tulak moto meu lam blang? Buet ureueng nyan seumeubeuet seumayang. Piôh seumayang geuseumeubeuet. Geupiôh geuseumeubeuet geuseumayang. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat pajoh bu. Hi tanyoe siat pajoh bu. Ureueng saleh nyan meunyoe na siat geuéh, siat geuéh. Hi tanyoe siat taéh. Beda ureuëng saleh nyan, Abu Paya Pasi Teungku hantom treb geuéh. Uroe jih 2014 pernah sigoe ngon lôn di Arab, meusapat lôn ngon Abu. Teungoh kamoe duek-duek di Mina bermalam di Arafah nyan, teungoh di Arafah ngon Abu nyan bermalam di Mina, peugah-peugah haba ngon Abu, saboh tika lôn duek ngon Abu Paya Pasi. Tika plastik nyang lôn leueng geuduek ju Abu nan peugah that haba. Teungoh peugah haba geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat." Gét Abu. Geucok tah nyang ata ija ihram di dalam, puk geupeuduek geuéh ju ateueh tah, plak geuéh. Ban syab geuéh plak geupet mata, meugroe-groe ju teungeut. Lôn kalon Abu ateueh muka Abu teuingat lôn nyoe sang meudua jeuem teungeut geuh Abu, treb teungeut geuhék geuthat lam uroe tarek bak tajak. Rupanya hana treb, hana trok meu-10 minét pih, syab ban meugroe-groe blak jaga geuh, geubeudôh geutueng seumayang ka geujak seumayang lom Abu. Nyan neueu geuéh Abu, leupah Abu, mulông tré di ilong. Puak kupeurubah droe, ku rab sijeuem hana teungoh-teungoh geuthat treb i-download, han sép paket. Dudoe plak teungoh ku, igulong tika hana jaga ku. Nyan hinan beda Teungku. Rupanya ureuëng saleh beuet geuhnyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, adak pih na pajoh bu siat, adak pih éh siat. Padahai meunyoe taeu dalam kitab, taeu geupeugah lé ulama-ulama sufi rayeuk-rayeuk, Allah Taala geupeugét watée lam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe 24 jeuem, tabagi lhée. 8, 8 tambah 8, 16, 16 tambah 8 kan 24. Nyan keuh 8 jeuem udeb ureuëng meuiman. 8 jeuem ibadat, 8 jeuem hareukat, 8 jeuem istirahat. Nyan jeuet tanyong bak dokto, iteupeue lé dokto harus ada istirahat 8 jam. Dokto iteupeue istirahat 8 jeuem. Nyang le dokto hana iteupeue ibadat 8 jeuem. Meunyoe ka hareukat, na nyang 24 jeuem. Tanyoe uroe nyoe hana lé tanyan. Na lom tanyoe uroe nyoe. Ibadat na trok 8 jeuem siuroe keu Tuhan. An, meu-5 minét ka rhah sép. 5 minét seumayang meukarat, bruh lheueh assalamualaikum, assalamualaikum, krum reungkhom HP, tetet, tetet, tetet lam HP, ting su lam HP, plak aju tabuka. Tapike WA gob, ban taeu dalam Telkomsel, pulsa anda habis. Ibadah tanyoe hana trok meusijeuem pih lé keu Tuhan. Alheuh nyan geuyue istirahat 8 jeuem. Na 8 jeuem istirahat tanyoe? Hana lé, Teungku. Hana lé. Langka ureuëng istirahat 8 jeuem. Ureuëng meukat na nyang keudée iboh nan siang malam. Siang malam. Berarti malam jeuet keu siang, siang jeuet keu malam. Lam keudée sabe-sabe hana teubiet. Bak beuet hana meuteumeung jak, seumayang jamaah hantom meuroh, hui gobnyan, bak ureuëng meulinggai hantom geujak, meulinggai gobnyan barô ijak gob. Meunyoe meunan ubé na watée ka tapeuplueng keu hareukat mandum-mandum, trok bak istirahat hana lé. Ureuëng inong i rumoh, ureuëng inong lawét nyoe, bék an taneuk peugah keu istirahat, padahai watée na, tapi han meuteumeung pakai. Pakon? Lalée sibok ngon TikTok. Poh 4 malam mantong udeb HP. Itanyong lé ureuëng agam, "Belum tidur?" "Baru kebangun." Nek geuh baru kebangun. Meukaéh tan. Nyan, meunyoe meunan nyang ban lhée macam nyan hana bak tanyoe. Ulama-ulama dalam watée istirahat, nyang watée 8 jeuem, teungoh geuistirahat nyan geuteumeung karang kitab-kitab. Nyan kitab geupeugah keu geutanyoe dalam watée istirahat nyan. Maka hadirin yang berbahagia, yang pertama saleh, kedua salah. Nan turi ureuëng salah. Ureuëng salah nan turi. Tinggai seumayang salah. Tinggai puasa salah. Tinggai haji ka troh watée jak u haji ka mampu hana geujak, salah. Meukat sabu-sabu salah, piep ganja salah, poh gob salah. Tapi punca daripada kesalahan nyang hana tatupat. Pat punca salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Nyan nyang tuwoe ureuëng. Ureuëng meunyoe tinggai seumayang dosa rayeuk, teuingat geuh meuzina dosa rayeuk, geuteupeue lé ureuëng, tapi tinggai beuet dosa rayeuk, nyoe nyang le that ureuëng hana teupeue. Maka dum hana tajak beuet. Nyoe tanyoe-tanyoe nyang hana beuet paki, dosa rayeuk. Ureuëng nyang dosa rayeuk, Pak Kuakét bunoe peugah beujeuet beuet barô tapeunikah aneuk teuh. Hana geubeuet kiban cara geupeunikah aneuk. Dan beuet kon beuet Quran mantong. Beutateupeue huköm ala kadar. Memang huköm hana habéh mandum tateupeue, tapi ala-ala kadar nyang rayeuk-rayeuk nyan ka beumuphom teuh. Cara meusuci pakiban, cara manoe junub beumuphom. Bék sampai udeb tanyoe lam meujunub sabe-sabe. Maka nyoe geutanyoe nyang di keudè peureulak, nyoe dub ka geubi lé Allah. Teutroh watée beuet tôb keudè mandum jak bak beuet. Nyang ka hana tatôb-tôb keudè meulai jameun ka, tameukat sabe-sabe, dumnoe sabe-sabe, meulai manyak lôn kujak keunoe peureulak lagée nyoe keudè peureulak sampai karab maté ku jalan-jalan meuta geusot. Pat nyang ka beda man? Peue nyang ka talét man? Nyang hana lét kaya aju-aju, tanyoe nyang talét hana taéh uroe malam, hana tajak beuet, hana teumeung jak bak jamaah. Lagée sa cit udeb teuh, malah kadang leubeh parah. Na nyang na keudè barokon hinoe ka geupeubloe geunyang-geunyang ka meulinggai keudè-keudè ka geujok gob. Maka dosa rayeuk ta, nyoe hinoe punca salah. Pakon ka pieng sabu-sabu hana ibeuet. Pakon ka ceumeucue hana ka beuet, pakon ka meuzina hana ka beuet. Na ka ureuëng beuet geupeubuet nyan hana beutôi geubeuet. Maka nyoe keuh nyang peurtama saleh, keudua nyan punca salah, beuna beuet. Bék salah teusabe. Nyang keulhée saloh. Nyang udeb tanyoe saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan watée taát, taát that. Uroe nyoe taát, singoh ka taeun. Nyan saloh. Teugeujak u meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh, ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Meunan geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, geuwoe ka ngon Mirado. Tanyong lé peurumoh geuseupo silop neusok, geukalon teuh silop, op, meutuka, meutuka. I gob meutuka nyang saban-saban, meusi Swallow, lumbôi kadang habéh ôk, lumbôi siblaih ngon siblaih i teungoh. Ban tasok ka, i tanyoe siblaih i teungoh, meucok ata gob lumbôi 10, atawa i tanyoe lumbôi 10, ka siblaih i teungoh. Nyan Swallow ngon Swallow meutuka. Meutuka silop Mirado ngon Mirado. Lagée meutuka moto, Avanza ngon Avanza meutuka. Innova ngon Innova, saban warna putéh, tateugon gunci, ka teuhah moto gob, rhot talôb, sika rauh tajak, ka kon peukateun lôn, supa moto ka, rupanya ilôb aneuk gunci tanyoe lam moto, nyan meutuka kheun. Land Cruiser ngon Land Cruiser meutuka. Tapi meunyoe Land Cruiser ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka, pelecehan seksual kheun. Mirado 400 ribée, Swallow 10 ribée. Ap, meutuka. Mangat ka ngon Mirado nyan bak muka geutapéh. Nyoe saloh. Mudah-mudahan tanyoe malam nyoe bék jeuet keu ureuëng saloh, bék malam nyoe sagai gét teusingoh lagée sot lom. Beujeuet geutanyoe keu ureuëng saleh. Ka, lôn puwoe keu ceurita phon bunoe, kana ureuëng jak u Amerika sidroe, aneuk muda jak u Amerika ngon ulama jak u Amerika, aneuk muda jak u Arab. Nyan geuseuôt lé abu neukalon. Geukheun lé abu nyan, "Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt Islam, hana lôn jak seutôt lonte, gata tajak u Arab, tajak seutôt lonte, maka meurumpok lonte." Nyan artinya teugantung bak niet seseorang. Ka, tatamong dalam ceurita pakon khauri Maulud bunoe. Nabi neuhijrah dari Meukah u Madinah. Watée trok u Madinah, di Madinah na Yahudi. Geutanyong lé Nabi, rupanya awak Yahudi nyang na di Madinah ipuasa watée nyan. Puasa. Nan deungoe mantong mi? Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Eh Yahudi, pakon ka puasa awak kah uroe nyoe? Ingoe puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura, uroe keu-10 buleuen asyaratun 10, paih keu-10 Muharram. Ada apa dengan Asyura? Rupanya uroe Asyura nyan bak Muharram nyan, 10 Muharram cukup rayeuk peristiwa. Nyoe nyang seuréng tuwoe geutanyoe. Ipat na gurée-gurée dumi pimpinan-pimpinan dayah meunyoe kon teuk neutanyong keulayi bak geuhnyan. Dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na, bak masalah Asyura, Teungku, geupeugah dalam peristiwa 10 Muharram, allazi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam 10 Muharram. Nyoe meunyoe taceurita panyang-panyang that, han sép watée. Wa naja Ibrahim minan nar, teubiet Nabi Ibrahim lam apui yauma Asyura, juga 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan, geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet yauma Asyura, 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat, teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, Nabi Nuh geutreun dari bukét ngon kapai geuitoh ujeuen banjir 10 Muharram. Kasyafad dari an Ayub, 10 Muharram geupeupuléh Nabi Ayub. Falakallahul bahra li Bani Israil, geuplah laôt keu Bani Israil, watée teuplah laôt 10 Muharram. Jadi le peristiwa 10 Muharram nyoe habéh tapeugah nyoe kon nyan cerita. Tapi nyang taneuk peugah Yahudi pih ipuasa bak 10 Muharram. Nyan maka keu geutanyoe ureuëng Islam sebenarnya Muharram itu sangat bersejarah. Di Aceh berlaku syariat Islam, tapi ureuëng hana muphom. Watée Muharram barosa kon 10 Muharram taperingati, 1 Muharram peugét konser di Aceh. Peugét konser. Watée lheueh peugét konser di Aceh, beudôh ureuëng laén peugét lagu, peugét lagu. Watée meulagu meunoe ikheun bak lagu, "Pemimpin Aceh meuharam jadah." Sampai teududoe kheun keu MPU Aceh, peue saban si awak kah lagée di Jawa. MPU, MPU nyan Majelis Permusyawaratan Ulama. Ubena ulama na hinan, ikheun lé awak nyan MPU saban. Nyang awak dua nyan kheun. Berarti MPU salah, pemerintah salah. Nyan mandum lam nuraka, MPU ngon pemerintah lam nuraka. Nyang lam syurga soe? Nyang keu awak nyan meulagu bandua. Ulama iteumeung teunak lé awak nyan. Nyang aneh, awak jak bak konser. Na ureuëng jak bak konser meudua ribée, hana ijeuet teunak. Hana ijeuet teunak. Awak nyang meulagu-meulagu bak konser, hana soe teunak. Peubuet keu ulama keudeh. Ibi idin di Banda Aceh, meusi nyang bi idin Kapolda. Pakon han kapeugét lagu saboh keu Kapolda haram jadah, cici peugét sigoe. Nyoe ka eu malam nyoe kakheun singoh jak cok rumoh. Keu ulama ijeuet kheun, hana yoi. Ulama lawét nyoe hana keuramat, ipike lé jih. Sebab taikheun hana puta-puta laju preh maté keu watée maté teusét lidah hai haram jadah. Panah ku. Keupeue jak teunak-teunak ulama nyoe teungoh maju? Meunyoe lagu lagée lagu peugah ureuëng jih lagu jameun, kana lagu awai teungoh viral. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han jilangga. Ada paléh akai ureuëng han jijeuet kheun keu ulama. Kon hai jeuet kheun, nyang kheun keu ulama meutreue paléh. Tanyoe kheun keu ulama sigoe tateunak ulama, meunyoe neumeukawen nyan ngon peurumoh neucre nikah, na hadih pak gurée tanyong. Cre nikah i rumoh nyoe nyang paleng parah. Teududoe meutapeugah teupulan-pulan, itanyoe ngon peurumoh teuh ka taéh tiep malam meuzina ngon peurumoh nyang cre nikah. Kon macam-macam, al ulama habibullah, ulama kekasih. Innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, geupeugah Tuhan, Tuhan geuakui nyang yo lam donya nyoe keu lôn ulama. Neukheun lé Nabi, "Al ulama'u ummati kal anbiya Bani Israil." Nyoe ulama-ulama umat lôn saban ngon nabi Bani Israil. Soe kheun? Nabi kheun. Saban deurajat, nyan ban tingkatan. Teuma takheun teuk keu Nabi, keu Nabi takheun. Kheun keu ulama nyan lagée kheun keu Nabi nyan. Tanpa tasadari, i rumoh teuh nyang na peurumoh, geutanyoe ka cre ngon peurumoh. Mai lôn gohlom na peurumoh ku Teungku, nyan sampai maté geutakot hana peurumoh. Oh, teukeudi na ukeue, ya, agak banyak. Nyang paleng yo geutanyoe, watée maté geucabot i. Neukheun lam hadis Nabi. Itu po aneuk lé nyoe dum. Jadi rubah data nyan. Ha, jak, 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 keudeh, keudeh, keudeh. U Kuala Leugo keudeh nyak apa? Neukheun lé Nabi, "Inna unasan yadkhulunal jannah majanan." Na manusia nyang geucok manusia nyan geupeulôp aju lam syeuruga lé Allah. Geupeulop lam syeuruga, hana geupareksa sapeue. Neutanyong lé para sahabat, "Qalu, man hum ya Rasul?" Soe awaknyan ya Rasul? "Man ahabbal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang na cinta keu ulama bék ôt thée. Na rasa cinta lam até geucok peulop lam syeuruga lé Allah, nyan hana geupareksa. Tapi inna unasan yadkhulun nar majanan. Na ureuëng geucok geupasoe lam neuraka, Tuhan geusumpom maju. Hana pareksa. "Man hum ya Rasul?" geutanyong sahabat. Nyan, "Man abghadal ulama misqala zarrah." Ureuëng nyang geutiek lam neuraka hana geupareksa-pareksa, ureuëng nyang benci keupada ulama, bék ôt thée benci keu ulama. Maka lagée Bang Baka kheun lagu bunoe, Aceh Sukée Pahlawan, Aceh Nanggroe Raja, na Cut Nurul A'la, phon itamong Islam. Panitia keuneuk ba kotak seudeukah, sumbangan. Oh, pike yue treun. Teuh nyan baru tapeugah ka yue treun. Peureulak nanggroe phon trok Islam, sehingga trok u Sabang keu Bang Baka bunoe, sehingga trok u Asia Tenggara. Talakée lom bék na itamong budaya luwa. Budaya luwa bék itamong u Aceh, budaya droe teuh taboh. Budaya Aceh hana meuri lé uroe nyoe, kiban tatueng budaya gob. Beuhe that ka bak teunak-teunak ulama uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilée. Nan deungoe mantong mi? Nyang lôn peugah bunoe kan? Ya ka iba tima. Keu meulasah, ha? Peue bék lé nyoe ho nyan, sumbangan nyan, keu meulasah, keu meuseujid, keu lôn. Inoe hak baru peusapat seudeukah. Seumalée-seumalée Haji Bashir. Ka. Acin deungoe lé. Geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa Yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan Asyura?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Pakon ma Muharram ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun. Uroe nyoe uroe geupeuseulamat Nabi Musa lé Allah daripada keujaran, rupanya 10 Muharram." Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai, nyoe baru tajak lé 80 thon nyang ka u likot tajak, pajan tinggai. Ka, lôn peugah ceurita Nabi Musa biu. Mi eu, bak saboh malam, Fir'aun meulumpoe. Watée meulumpoe, Fir'aun susah hai keudeh. Puta lumpoe nyoe, puta lumpoe lé. Watée susah ban beungoh ipeusapat ubena dukon. Watée ipeusapat ubena dukon, itanyong bak dukon lé Fir'aun, le dukon Fir'aun. "Wahai dukon ahli nujum, ilôn beuklam kumeulumpoe meunoe, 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 meunoe lumpoe, puta makna lumpoe lôn?" Mandum bena dukon saban jaweueb. Fir'aun, "Ya daulat tuanku, makna lumpoe droeneuh nyan lam nanggroe droeneuh nyoe keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang akan peutreun droeneuh dari kursi, nyang akan peutreun droeneuh dari takhta keurajeuen." Ban ideungoe lé Fir'aun, meutetat Fir'aun. Teumakot Fir'aun, cukôp yo. Fir'aun hantom yo ibarat kan meusidroe ureuëng hana yo Fir'aun. Maka mengaku diri Tuhan. Fir'aun na nyang peugah 800 thon umu, sakét hai mi, jangankan sakét ulée, meubeureusen hantom. Hantom sakét i Fir'aun paléh nyan. Maka mengaku droe Tuhan. Tapi watée ipeugah lé dukon, na aneuëk agam sidroe nyang akan lahé lam nanggroe droeneuh nyoe, nyang akan peurot droeneuh dari kursi jabatan, meutetat Fir'aun. Rupanya Fir'aun nyan cukôp yo jih, hanjeuet jih keu peumimpin. Bék na istilah, bék na leumo agam laén inoe gampông. Nyan akai Fir'aun. Bék na ureuëng laén jeuet keu peumimpin, macam cara jih beu ukeue. Nyang meunan kuat meurusan nyan. Ilôn teungoh kupeugah keu Fir'aun. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka lahé aneuk nyan?" "Galom." Teuingat Fir'aun, rayeuk keuseumpatan meunyoe galom lahé. Kiban cara, mulai uroe nyoe peugét peuraturan, wahai teuntra-teuntra lôn mandum, edarkan seulebaran, tipék rata keudè, tipék bak rumoh, peugah bak ureuëng, hanjeuet lé na ureuëng meukawen lam nanggroe nyoe. Meunyoe hana meukawen, rak na lahé aneuk miet, teuingat deh. Hai meunyoe ka hana ureuëng meukawen, ka hana mungken lahé aneuk miet. Tapi na nyang hayeue lom bak geutanyoe hana meukawen na aneuk miet. Ka keuh ka beurlaku peuraturan hanjeuet meukawen. Dan jak pareksa rata rumoh nyang ka mumé-mumé, ci eu meunyoe lahé aneuk agam cok poh maté. Masa Fir'aun, masa Nabi Musa ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh ureuëng inong. Maté meusapat bak masa geutanyoe, inong agam meusampôh. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa tiep-tiep malam, jak ubena teuntra rata rumoh, jak thok-thok pintoe, jak deungoe pat nyang na lahé aneuk miet. Pat nyang na ureuëng inong mumé, jak pareksa sabe. Rupanya rumoh mak Nabi Musa meusigoe hantom itamong nyang ban geupeugah Tuhan. Asai neuk tamong teuntra laén, ijak teuntra laén peugah, "Ho keuneuk jak, keuneuk pareksa rumoh nyan." Ikheun teuntra nyan, "Nyan hana payah pareksa lé, ka lheueh pareksa ilôn." Padahai jih pih tai pareksa. Akhirnya, bak saboh watée lahélah Nabi Musa. Imak Nabi Musa ban geukalon aneuk geuh agam, alah ka meuramah. Nyoe meunyoe iteumeung lé Fir'aun, ikoh takue ikeue teuhai ta-eu aneuk ditek-tek lé Fir'aun. Pakét teuma. Meunyoe meunan daripada ipoh Fir'aun, bah kupoh keudroe ku mantong. Geuneuk ceukak-ceukak, teugeue Nabi Musa lagak that. Han trok até geuh, leubeh-leubeh aneuk geuh lom. Tinggai geuh kiban cara teuma. Peugah bak lakoe, neupeugét tong saboh. Peugét teuk tong, geucok Nabi Musa geupasoe lam tong. Meugeupeuleue teuh lam krueng keudeh, tinggai geuh bah hanyut keudeh. Ho nyang ijak, ijak keudeh, trok u laôt keudeh, lam keudroe, asai bék tapoh keudroe teuk. Peuhanyut teuk tong nyan. Rupanya hanyut tong nyan, meunyoe basa tanyoe, ideh i ateueh ideh. Ideh i ateueh, rupanya hanyut keunoe ka trok gampông Musa keunoe. Rupanya bak ujong krueng nyan cit istana Fir'aun, nyang keu ukeue istana ijak aju tong nyan. Padahai reuncana beuseulamat bak Fir'aun, ukeue istana Fir'aun geukirém lé Tuhan. Bah ikalon lé teuntra-teuntra bahwa na tong nyang hanyut, ilapor bak raja, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tong saboh." Ipat tong hanyut lam krueng, meutot-tot raja cukôp yoi keu tong. Puta nyang lam tong nyan, puta lam tong nyan. Ingat Fir'aun, beutong soh kali nyoe sigoe, beutong soh kali nyoe sigoe. Ngat talawan tong soh. Eh, peubuet ka keunan. Bubek keunan ureuëng di dalam. Rupanya beudôh jak cok teuk, jak cok, teucok itong nyan pih hanyut lé keudeh, hanyut lé keunoe, teuplueng rak deh lé teuntra ka hanyut blah rak noe. Beudôh Asiah. Asiah peurumoh? Peubuet peurumoh Imam Syafi'i droeneuh. Peurumoh Fir'aun. Neubeudôh Asiah neuk adang bak binéh krueng, gobnyan pih geudong inan bak geupeugét jaroe meunoe, ijak aju tong nyang keunan bak Asiah. Beudôh pakat tarek teuk, nyang keujeuet neukalon meunyoe ureuëng gét bak ureuëng gét geukirém lé Tuhan. Nyan inan jeuet keu cuntoh bak geutanyoe. Tanyoe mieu lagée nyan geukirém lé Tuhan. Droeneuh ureuëng inong lakée meuáh, nyan lakoe neuh neuwoe-neuwoe neueu teuh lakoe neuh. Lakoe droe maséng-maséng bék neueu teuh lakoe gob, igui bak ôk neuh. Neueu ateueh lakoe neuh, itanyoe agam taeu ateueh peurumoh teuh. Ci neukalon teuk lakoe droeneuh cocok ngon droeneuh geukirém lé Allah. Seusuai ngon droeneuh geukirém lé Allah. Hai mieu, tanyoe geukirém lakoe Tuhan kon saban lagée ureuëng keumawe. Datang neueu ureuëng keumawe. Keunoe neueu nyang geukawe. Ijih meunyoe geukawe ubeuet buloh haloh, nyan teuntée beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet. Meunyoe ubeuet eumpeuen, eungkot ék mungken raya ikab. Han, takawe krup. Meunyoe meunan kawe krup, eungkot krup nyan dua aneuk-aneuk jaroe sagai. Meunyoe meunan, ubeuet pangkai, eunteuk laba ubeuet. Ijih pota keu eumpeuen, glang, daruet, seurabai, ka nyan. Jinoe peureulée eungkot beurayeuk bacut, bacé. Meunyoe bacé peureulée beurayeuk nyang ubé kaca aqua nyan, meunyoe meunan ka harôh beurayeuk modal. Beuneung beurayeuk. Meunyoe rayeuk beuneung beurayeuk mata. Watée rayeuk mata beurayeuk eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe aneuëk cangguek taboh, aneuëk bacé ikab. Peureulée bacé beuraya, ka keu cangguek pap tagantung. Meusi cangguek ngon seurabée nyan, tabeudôh tajak u laôt, taneuk kawé ié, ikab ié. Han. Ié nyan raya, meunyoe raya eungkot, teuntée beuraya eumpeuen, peue taboh keu eumpeuen, surée. Meunyoe meunan teuh peureulée beurayeuk pangkai. Syeuruga nyan meuhai, ibadat beu le, hana mungken ngon niet amai beutamong syeuruga. Maka beu le amal. Keujeuet tanyoe meunan neukalon, ka meunurot eumpeuen geujok Tuhan. Droeneuh ureuëng inong na peureulée lakoe beusaleh. Peureulée droeneuh beusalihah. Meunyoe droeneuh salihah, geukirém lakoe salihin lé Tuhan. Nyan kan, gadôh peugah-peugah bak lakoe neuh, lakoe gob, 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 saleh-saleh keudeh, gob, gob keudeh, lakoe lôn teungku. Han, beda that-that ngon Nabi Muhammad. Ka beutôi beda. Pane geukirém Nabi Muhammad keu droeneuh, droeneuh peurumoh Adam, peurumoh Fir'aun geuh bacut. Asiah nyoe cit hana meuteupeh. Maka Allah geukirém meunan, ci neukalon rumoh tanyoe, nyang na peugawée lam rumoh. Nyan meunyoe peugawée rumoh, nyan trok linto peugawée. Meunyoe artis lam rumoh, nyan trok linto artis. Maka artis sabe-sabe artis geuh meukawen. Man bèk na tunyok bang baka meulayeue. Itanyoe artis Aceh, artis pura-pura, kon artis biet-biet. Cuma artis biet-biet. Meunyoe kon artis hai tueng. Artis nyang kaya, bu nyang kaya baru itueng. Nyang keujeuet tanyoe dak trok linto keu aneuk teuh lagèe nyan. Keu meunyoe buet tajak u laôt, meureumpok peurumoh tukang bui pukat. Lakoe tukang tulak moto meu, peurumoh tukang seumula. Ci neukalon kan lakèe meu'ah, trok bak ureueng lakèe seudeukah, meunyan jan lakèe seudeukah. Nyan lakoe geuh tukang mat tima, peurumoh geuh tukang bahu, sadub dua geuh. Sabe-sabe gasien. Nyang keujeuet meunyoe rumoh tanyoe na moto, meusti pi kheun. HRV rumoh tanyoe, HRV, teutrok linto CRV. Itanyoe dara barô na moto Innova, nyan teutrok linto ngon rebon ijak. Meunyoe rayeuk moto, oh, itanyoe siap moto, nyang gura itanyoe moto Igop, moto Alphard i rumoh. Nyan han mungken nyang ngon Al-Fatihah geujak keunan. I dara barô i rumoh nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keuh teutrok linto nyang keu ngon tulak moto meu. Nyoe kon tahina lôn keumeung peugah, tapi meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet peugawée ngon peugawée meukawen. Nyang keujeuet itanyoe tapeureulée peuna linto aneuk teubeusaleh, nyan tacok aneuk ilée tapancéng. Ta-eu aneuk nyang gleh-gleh hi bacut. Maneuk putéh jilagak jibacut, bèk bak sikula sabe, bèk bak kuliah keudeh, bèk bak rumoh sakét nyak kirém. Maneuk gleh siangén, silop swallow, isok ék ta-eu. Ya, meunan bèk saboh model, silop cungklet, isok lagèe hi burông, ha, ék meuta-eu. Cok nyang dara nyan, nyang gadih nyan, ya, boh bak eumpeuen kawé, siap putang. Ta-eu jih pat nyang le eungkot lagèe ureueng keumawe. Meunyoe hinan le eungkot, tiek ju lam kawan nyan. Adak hana ikab, bak-bak rueng meucangkot keudroe, ikab bak iplueng-plueng. Itanyoe meunan cit peureulèe teungku beuguwoe rumoh tanyoe. Nyoe ta-eu bak nyang le teungku. Keunan teutik aneuk teuh. Pat ramé teungku. Oh, ramé teungku i Lhok Nibong, teungku. Bak dayah, nyang keunan tiek. Oi, keudeh bak Abu Kuta Krueng atau Samalanga. Cok ju nyang dara saboh nyan keu eumpeuen kawé. Hi, u Samalanga. Tuam tiek ju inan. Nyan beuneueng bèk peuleueh-peuleueh. Ah, na 3 thon, 4 thon, kareue lé sigoe. Cit, kareue teuka iwoe tanyong bak aneuk miet kiban nyan. Alhamdulillah, ayah. Alhamdulillah, bak kiban. Mahli ka beuet ayah. Keu nyan peureulèe. Na soe lakèe kah, kah lam kawan nyan. Alah, ayah malèe gob-gob. Oh, galom berarti. Jak lom, jak lom aneuk meutuwah. Siap. Jak lom 4 thon teuk. 8 thon ka i Samalanga. Iwoe aneuk ayah, puta ya, teungku jih, teungku toh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh. Pakon? Kutanyong lé lôn uroe nyan, in huruf syarat ngon peue tajaweueb teungku. Geuseuôt teungku nyan ngon pha, meunyoe kon ngon pha kah, ka keu ngon pha lôn. Geuneuk jak bak tanyoe ayah, jak silaturahmi. Ka ikab, ka ikab, aduh, ka jeuet Allah, ya, ka ikab. Geutanyong lé ureuëng, "Man peujeuet treb that Teungku sampai 10 thon?" Hai, eungkot nyang mangat, eungkot mangat nyan payah ikab. Eungkot ikan teunga lam krueng nyang hana ikab siuroe dua goe jih. 3 minggu geutambang kaut, gohlom teuntée sigoe ikab ikan teunga. Eungkot mangat, payah ikab. Eungkot bawai i laôt nyang mangat, eungkot bawai tuleueng-tuleueng leumiek, han ikab kawé beurangkaho jih payah tapukat, hana sabe-sabe pih tiep uroe jih. Meunyoe meunan linto nyang gét geuneuk kirém lé Allah, payah treb tapreh. Trok 10 thon barô tateumeung linto nyan. Ha, neukalon. Geuseuôt lé ureuëng peureulak. Ha, geupeugah hai teungku nyan, ilôn baroesa empat aneuk lôn, si Aat balu kupeukawén saboh ka na lom soe lakée. Pane soe lakée, awak binéh rumoh. Oh, nyan saban geutanyoe keumawé. Hana meucéh u laôt, nyan tadong bak tutu gampông Musa, tatiek kawé ikab, tapi suwiek. Suwiek empeuen hana meucéh that, ji ék tatoh meutamon keunan. Awak sampéng rumoh jak lakée lôn sigampông cit, engkeu suwiek nyang puhan trok man. Ék keuempeuen. Wa buleuen woe rumoh tanyoe, teungku-teungku imum icok, icok lé Kapolsek. Rupanya agen sabu-sabu woe. Ka, ho ka trok cerita. Nabi Musa. Neucok lé Asiah tông bunoe pakat peuteungoh. Watée peuteungoh buka tông. Ban buka tông aneuk agam lam tông. Nyang keuinan meugudum-gudum até Fir'aun. Oh, mana lawan lagoe kupike tông tho. Ka paki nyoe, paki nyoe aneuk agam. Algojo. Cok peudeueng koh takue keudeh aneuk manyak nyoe. Watée geuyue koh takue meunan geukheun lé Asiah, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh? Nyoe kheueh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Seuôt Asiah, "Hai euk, ipeuhanco keurajeuen tanyoe meunyoe aneuk nyoe ipeulara lé gob. Meunyoe tapeulara lé tanyoe, tanyoe peulara, peue pasai jak lawan tanyoe, tadidik lé geutanyoe. Bah tapeulara tanyoe, neueu kok lagak aneuk nyan." Teueu lé Fir'aun nyoe cit. Geukheun lé Asiah, "Geutanyoe kon hana aneuk." Fir'aun hana aneuk meukawen ngon Asiah. Pakon hana aneuk, meusigoe tông geuéh ngon Asiah. Di Fir'aun asai ka seupôt, ipeugah bak Asiah, Asiah ureuëng meuiman. Ipeugah lé Fir'aun teuh ka seupôt, "Asiah, nyoe pat bangun. Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh." Seuôt lé Asiah, juga. Nyan jeuet peugah trang that, jiteupeue lé aneuk miet. Oh, na aneuk miet nyang khém lam kawan tuha jih ngon geutanyoe. Rupanya teuh malam, nyan dua boh versi cerita. Saboh versi, geucok Asiah nyang asli lé Tuhan, teuh malam geupinah. Geupeugah Iblih saboh, cukôp hi geuh ngon Asiah. Asiah rakitan, peuéh ju ngon Fir'aun. Teuma Asiah rakitan kan toh timbak na beureutoh tan. Satu versi, versi nyang laén ka lagée nyan geuceurita. Watée ibeudôh Fir'aun malam, ineuk tamong lam kama Asiah, bah ibuka pintoe, sab ibuka pintoe. Ibeudôh bée wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Teugleng ju Fir'aun bak babah pintoe, bée peurumoh cukôp mangat bée. Hiep bée. Rupanya puam reubah teungku, bak ihirup bée nyan. Hantom itubée bée dub nan wangi. Puam reubah Fir'aun, meugroe-groe teungeut. Po-po dua uroe singoh jaga. Watée jaga ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam hana jadeh, teungeut that. Malam singoh mantong beuh." Malam singoh lagée sot lom. Nyang keujeuet sabe-sabe lagée nyan geupeugah Tuhan. Meusimalam han meuteumeung éh ngon Asiah. Ha, keu ibangun gantong kloh sabe. Maka hana aneuk. Maka kheun Asiah bak Fir'aun, "Aneuk nyoe tapeulara keudeh geutanyoe, keu geutanyoe." Dudoe ka keujeuet. Seuôt Fir'aun, "Boh ka kheueh, algojo hana jadeh." Cok Nabi Musa peulara. Rupanya Nabi Musa teungku i Fir'aun, asai tiep uroe asai keuneuk beurangkat, meusti keuneuk jak meungunjung lah. Nyan meunyoe gohlom ikalon Nabi Musa lam jak eu Nabi Musa layôn nyan, hana mangat até. Beuyak kalon Nabi Musa lé nyan ban ku. Rupanya bak saboh uroe dalam seujarah na geupeugah, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah, ayah," roh geukheun. Bak saboh uroe teuk jak ijeungeuk lé Fir'aun. Teungoh ijeungeuk nyan janggot Fir'aun panyang. Isugot lom janggot Fir'aun. Oh, ma lagak that janggot, imeuh lagée sutra janggot. Bak jak jingeuk lam ayôn meunoe Teungku, siap teungoh meuhayak-hayak janggot, geurungkhom lé Nabi Musa, geurudum geurintak. Sakét, hana teupat peugah. Seumeu udeb Fir'aun, nyang keuh nyai rasa sakét. Lam utak sakét. Sang-sang keuneuk teusuet nyawöng sakét, sakét that-that jigrob-grob Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak Algojo, "Algojo, kaba peudeueng keunoe kakoh takue aneuk nyoe." Geuplueng Asiah geukheun lom, "Keupeue neujak koh takue aneuk miet?" "Irintak janggot ku," kheun Fir'aun. Geuseuôt lé Asiah, "Droeneuh ngon aneuk miet pih jadeh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet ih meuyah aneuk miet." Hai, meunyoe hana patéh nyan aneuk miet hana itu'oh saoh lom, aci aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh. Meunyoe hana ituri méuh, hana ituri apui, ci cok apui saboh talam. Cok ngon apui peuduek saboh talam. Cok méuh peuduek saboh talam, peuduek ikeue Nabi Musa. Peuleueh teuh Nabi Musa, neubeudôh Nabi Musa manyak-manyak geu-eu, geu-eu, geu-eu keunan ukeue méuh ngon apui. Geubeuet jaroe lé Nabi Musa, geuneuk culok jaroe keudeh lam talam méuh. Beudôh malaikat, pham geutapih bak jaroe pluek lam apui. Akeue lam ngeue apui nyan ju keunan lam ngeue apui. Meugeuramah-ramah até Nabi Musa, meu'en-meu'en keudroe ngon apui. Hana tutong jaroe. Nonton lé ureuëng ubena du meu'en-meu'en ngon apui, hana tutong. Geucok apui geupeulot lam babah. Tutong lidah, pruh geududah u luwa. Pakon lidah tutong, pakon jaroe hana tutong. Rupanya jaroe hana tutong, nyan kareuna jaroe nyan tukang rintak janggot Fir'aun. Janggot ureuëng maksiet tarintak ibadat. Ibadat. Maka hana tutong jaroe. Nyang keuji tanyoe nyan trok bak keunan ibadat geunilai Tuhan. Kadang-kadang beu masalah gara-gara rintak janggot ureuëng maksiet. Watée trok lam gampông tanyoe janggot, oh, dada uma meusuruban janggot, wéh noe seumayang Jumat, khutubah hana payah ulang. Buleuen peugah khauri molot bid'ah sesat. Samadiyah hanjeuet, bak gaya teuleukin manyét hanjeuet. Nyan rungkam ju bak janggot guru dum rintak. Ibadat nyan. Pakon lidah tutong. Rupanya gara-gara bak meukheun sigoe keu Fir'aun ayah, nyan meututong di lidah. Nyan. Nyang singkat cerita lôn keumeung peugah, Nabi Musa nyan rayeuk. Lam istana Fir'aun peurayeuk sampai geubi susu lé mak geuh, nyan panyang meunyoe tacerita. Tapi kon nyan inti permasalahan. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng meuiman, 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 sidroe dua lhée bang ka ramé-ramé. Rupanya Nabi Musa geubalek lom geudakwah keu Fir'aun. Keu Fir'aun geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, kakheun sigoe mantong beuh. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah kée peurayeuk. Lôn bi bu kah, bék kapeugah kon-kon, ho laén kajak keudeh." Nyan, nyang keuji cukôp susah meunyoe ka ibi bu lé gob, beusalah han tapatéh. Beubeutôi peugah han tapatéh lé, kareuna meunyoe tanyoe bi bu keuji. Hai tem kheun lé Fir'aun, geuulang-ulang di Nabi Musa, palak ikheun bak teuntara mandum, "Wahai tentaraku semua, tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara, walaupun dia anak pungutku." Aneuk peue kheun, aneuk angkat basa tanyoe. Sak lam peunjara, beudôh teuntara mandum siap keuneuk drop Nabi Musa. Nabi Musa meugeuplueng teuk, geukheun bak ureuëng nyang meuiman, nyang meuiman keu Tuhan, plueng. Plueng teuk, ho plueng, u barôh keudeh. Bak binéh pasi, nyoe basa tanyoe bak tikongan leugo nyan, hana koh tikongan, peuteupat langsong keudeh. Ka itiep, trok bak binéh pasi, meuhana teumeuho plueng lé, ka ikop. Na tungkat bak jaroe Nabi Musa. Neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, puam, geupéh lam ie. Teuplah laôt teungku, jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan keuh falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura, 10 Muharram. Jeuet jalan bak teungoh laôt, kok lagak jalan. Allah neukheun, "Musa, pakat ureuëng meuiman lôb lam laôt." Beudôh Nabi Musa peulôb laju, pakat ureuëng meuiman, soe nyang meuiman lôb, itamong laju, nyoe kok lagak jalan. Ka trok Nabi Musa bak teungoh, meutrok teuh Fir'aun bak binéh. Teutrok Fir'aun, teudong Fir'aun ikalon ateueh jalan, teuingat Fir'aun, "Nyoe soe peugét jalan nyoe? Nyoe anggaran thon padum? Peue APBN, peue APBK nyoe? Peue APBA nyoe, peue ata nyoe, dana pane, dan soe mat borongan, pakon hana fi keu lôn?" Bak teungoh jalan jipeugét laôt, bak teungoh laôt jipeugét jalan. Ukôb lagak jalan masa Fir'aun, kok lagak jalan masa Fir'aun, beda that-that ngon jalan tanyoe jinoe. Nampak karab maté ureuëng meuribée droe, balek malam nyang ka lheueh jih na jak tipék-tipék beu nyang pai na batée kongan nyan. Teuh-teuh tinggai teumeunan sang mangat masa Fir'aun. Rupanya ibeudôh Fir'aun dudoe jih tamong lam laôt. Watée ka troh keudeh, neukheun lé Allah Taala, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke lautan." Geucok tungkat, puam, geupéh lom. Meusambong ju laôt, plum, meusambong. Lagée that. Fir'aun paih bak teungoh. Watée nyan lham Fir'aun. Blub, blub, blub. Ha, ék langue gu. Soe keuneuk langue bak teungoh laôt. Teungoh lham-lham timu nyan iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Pakon meunan su, buhuk. Dia kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya, buhak lah. Buhuk bahasa Indonesia kiban takheun. Watée kupeugah buhak, meuhi bangai lôn. Meunyoe carông droeneuh, lôn tanyong. Soe nyang carông lam kawan nyoe, sidang ukeue sigoe, tahadu bahasa Indonesia dua teuh. Nyang jeuet bahasa Indonesia lôn tanyong bak droeneuh. Meunyoe naik ho bahasa Indonesia? Kon bék neuk boh bahasa Aceh, naik ke atas nyoe kan? Naik ke atas, turun ke bawah. Masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar, keutôt. Ilôn pih nyan, kutanyong keupeue nyan neujaweueb. Nyan beumaté neuh han meureumpok bahasa nyan, hana jawaban nyan. Teutap naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar, hana peue. Barô tateumeung ngon bahasa Aceh. Bahasa Aceh tateumeung jawaban, ci neueu bahasa Aceh. Meunyoe ék, u ateueh, meunyoe treun, u miyueb, tamong, teubiet, ka meureumpok. Jadi buhuk bék neujak seutôt, hana teupeue. Ka keu buhak aju. Ka. Rupanya peue ikheun lé Fir'aun watée buhuk, "Amantu, amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ka jimeuiman. Pluem ngop ié, plueb lé timu. Teungoh timu nyan meucunggok babah nyang ateueh ié beuôk, iteubiet su lom, "Amantu bi Rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Malaikat maut ka siap. Keuneuk tarek nyawöng. Ban geu-eu malaikat maut ka jimeuiman. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan kon hana meuiman jih, tapi nyoe ka meuiman. Pakri, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana kutueng lé iman jih." Iman jih hana kutueng, pintu taubatnya sudah tertutup. Adak pih jimeuiman hana kutueng lé. Nyan rupanya umat Nabi awai geutôp pintoe taubat Tuhan. Na watée. Meunyoe basa geutanyoe, terap maté barô meuiman. Nyan keu sifeuet nyan trok bak geutanyoe na. Maka geukheun lé ureuëng Aceh, meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyan sifeuet tanyoe. Asai ka ciret ka meudoa, "Ya Allah, hana kuteumeung sôk ileue, ya Allah." Tasôk han meuteumeung, tasut han teumpat. Ciret. Watée geumpa, hi geumpa. Mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Meunyoe brat geumpa lagée tsunami uroe jih, ramé lom, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Cina i peunayong, i eu awak tanyoe meuratéb, i jih pih sira iplueng, "Lai, lai, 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 lai." Nyang uroe nyan kan mandum teunak ulama bak TikTok kheun peue nyang teusut keu ulama. Peugah keu nanggroe sang-sang singoh meurdehka. Teunak apa nyoe, teunak apa jéh. Ahli nyan ya, oh, ulama tateunak. Rupanya siap geucok pulang tusôb lé Allah. Meusigoe ngon ulang tahun Tumin. Tumin ka geucok, tusôb ka tinggai. Tusôb geucok pulang lé Tuhan. Tumin ngon tusôb geucok. Nyang tinggai, tunggok reutak tanyoe. Nyang keu tunggok-tunggok nyoe uroe nyoe. Ipot angén. Ha, neueu angén lam lawét nyoe. Angén puting beliung, rubah rumoh. Binéh laôt saré sampôh, teumpat-teumpat wisata mandum ilungkop. Rumoh ibapot. Ikeue rumoh lôn na sidroe ureuëng bak drin ubé raya, bak dapu geurot. Ubé raya rot bak drin, i gob na nyang ka ilungkop rumoh-rumoh. Nyan barô peugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, apa salahku?" Soe malaikat, "Peue salah ku depu-depu ku kuangkot?" Proposal kali ka peugét, Muharram ka meuriak suka, ya Aceh. Adak meudeh syariat Islam, beutingat keu Islam, hana tingat lé kah ureuëng Aceh lagée nyan kah, uroe jih ka peugah Aceh mulia, uroe nyoe kah dub nan kah, preh proposal ka geupeugét, nyoe ka mulai cair bacut-bacut. Nyang angén badai cok ju ilée ata nyang kana. Nyang banjir baru BWO itamong banjir, cok ju nyan ilée. Nyang teungoh geupeugét bala nyan lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya neukalon teuk Fir'aun jimeuiman han geutueng lé lé Allah. Nyoe keuh beda ngon tanyoe umat Muhammad. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng, nyawöng bak ghargharah, gharghir, ghargharah, bak reukueng, bak meugok-gok basa Aceh. Keuneuk maté, teuteumong tobat, neupeuamphon dosa ku ya Allah, astaghfirullahalazim. Geutueng tobat, nyan umat Muhammad. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun ka ikheun, "Amantu birabbil alamin," pintu taubat tertutup. Rinthak nyawöng ikrum, geurinthak lé malaikat maut. Maté lam ié meukupok-kupok. Ipoh lé bakat, hanyut bak binéh pasi. Meung lé ureuëng iboh balsem. Kon balsem caplang. Formalin. Ipeuawét manyét Fir'aun, ikeubah lam museum. Sampoe uroe nyoe mantong lam museum Mesir. Na reuncana keumeuk kalon droeneuh? Singoh beungoh RBT rak Bandrung neujak. I Mesir ideh. Ha. Ka? Meunyoe meunan bak 10 Muharram nyan lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Maka Yahudi umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya. Kamoe bersyukur kepada Tuhan karena seulamat Nabi kamoe. Nyan dicerita lé Yahudi bak Nabi Muhammad. Geujaweueb Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan lagée nyan kapeubuet, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi, "karena Musa termasuk dalam saudara saya." Maka Nabi Muhammad pi geupuasa bak 10 Muharram. Maka bak tanyoe na sunat puasa 10 Muharram, Asyura geuboh nan. Karena Yahudi uroe nyan puasa, meunyoe tanyoe pi tapuasa uroe nyan siuroe tok, meuhi saban buet deungon Yahudi. Maka na ulama geuyue tamah siuroe teuk, geupeugét lah uroe Tasyu'a, puta Tasyu'a, 19. Tamah uroe Tasyu'a siuroe, Asyura siuroe. Jeuet uroe keu-19 ngon uroe 10 tapuasa bak buleuen Muharram. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur seulamat Nabi jih. Tanyoe pakon tapeugét khauri mulod? Tanyoe tapeugét khauri mulod bersyukur kepada Allah ka geupeulahé Nabi Muhammad. Nyan dalam konteks syukur. Man pakon geupeulahé Nabi Muhammad? Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma teuh. Mak tanyoe seulamat karena jahiliyah ipoh ureueng inong. Seulamat droeneuh ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Pakon kamoe nyang sibok, Teungku, meunyoe ureueng inong seulamat?" Hai ureueng agam, hai, meunyoe hana seulamat ureueng inong, tanyoe pat tateubiet lam tembok. Maka inilah bersyukur. Maka Allah neukheun kalimat syukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nyoe ci neukalon kalimat nyan. "La in syakartum," meunyoe ka syukur kheun Tuhan, "la azidannakum," nyang kutamah. Ureueng nyang teuoh bersyukur, geutamah Tuhan. "Wa la in kafartum." Tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna nyan taukid. Tanyong bak abi lom lepai. Taukid nyan geupeukuat Tuhan. Biet-biet nyan haba Tuhan hana mayang-mayang meunyoe pakai inna. "Inna adzabi lasyadid." Beuka teupeue boh, azab lôn peudeh that. Nyoe keuh pakon tanyoe geupeugah bunoe Aceh nyoe. Hana tatuoh syukur. Iji syukur ngon babah alhamdulillah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Bak TikTok hana deungoe? Pajan teuma deungoe nyang gadong ucuk bul keudroe? Abu Kuta Krueng teuh geupeugah haba bak babah sabe falillahil hamd. Keu nyoe kan? Falillahil hamd. Sapeue ta falillahil hamd? Keu Allah segala, di Jawa na ulama sidroe. Ulama nyan bak babah geuh nyan 10 menit geuduek nyan alhamdulillah sabe bak babah geuh meureutôh goe teubiet. Geuh nyan alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Sabe teupeugah haba ngon ureueng alhamdulillah. Sampai geupeugah pesantren, geuboh nan pesantren, pesantren alhamdulillah. Keuramat ulama nyan. Keuramat geuh nyan. Sampai bak saboh watée teungku, beudôh geuh nyan geujak ngon ulama-ulama laén, ék lam moto pakat jak rombongan. Meutrôt bak saboh gampông, gampông nyan khueng cukôp treb ka. Na krueng gampông nyan. Ureueng inong inan, karena ureueng inong di Jawa, jak manoe lam krueng nyan inan awak nyoe, inan seumeurah mandum kan. Manoe-manoe geutanyoe awai lah meusi watèe. Jak lam krueng nyan. Bak binéh jalan. Ma ureueng inong nyan ka lheueh geumeugutang-gutang meunan ko. Meugutang meubajèe hana geusôk meunan, pinggang-pinggang ija ju meunan. Aku deuh-deuh aurat tu. Watèe lewat teungoh moto, ulama nyan di dalam, teumasok ulama nyang sering alhamdulillah. Di ulama laén bang kala ureueng inong teulheueh-teulheueh meunan, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Di ulama nyan roh kalon cit, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Haci neukalon nyan. Entah ka meuhi brok that ureueng kheun alhamdulillah. Dudoe itanyong lé ureueng, "Abu," meunyoe basa tanyoe, "i gob astagfirullah ikheun kana ikalon jih, pakon droeneuh alhamdulillah?" Geujaweueb nyan, "Ilôn lôn kheun alhamdulillah, awak nyoe manoe lam krueng keunan meusapat-sapat, hana ujeuen khueng, maka keunan, maka alhamdulillah, i gampông lôn seuring ujeuen geubri lé Allah." Nyang keudua, ureueng inong nyan teulheueh-lheueh mandum kareuna hana ié rumoh, keunan jak manoe teulheueh. Alhamdulillah, peurumoh lôn na ié lam rumoh deh, na mon jih, teutôb mandum aneuk lôn, peurumoh lôn, hana teulheueh lagèe aneuk gob. Maka alhamdulillah. Nya, deuh. Maka ulama nyoe kan, hék deuh, bèk tapeusalah ulama barangkaho. Jadi kon lagèe tanyoe sangka ulama nyan. Ijih teuh salah soe, meusi nyang salah, meusi salah Abu Mudi. Kon tanyoe peugah salah Abu Mudi. Nyang peusalah Abu Mudi, Abu Kuta Krueng peugah. Nyan cocok. Geukheun lé Abu Kuta Krueng, nyan Abu Mudi salah lagèe nyan geupeugah. Nyan Abu Kuta Krueng. Nyan nyang hai tapike, Abu Kuta Krueng nyang peusalah Abu Lalaôt. Abu pajoh pulan ini itu, Abu Lalaôt tinggai. Nah, ka salah Abu Kuta Krueng, ikah Lalaôt, ideh bak pukat urusan bèk ka peusalah Abu. Ijih haba ulama nyoe, na nyang peugah salah ata Abu Mudi peugah. Sampai na meunoe ceurita nyoe, nyoe tapeugah kan agak aneh bacut. Ureueng geutanyong bak beuet bak Abu, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh," nyoe lakèe meu'ah bahasa dajeue bacut kan. Peurtanyaan ureueng, "Abu, meusi teungoh taéh ngon peurumoh, teubayang teuh keu peurumoh, kiban huköm nyan, Abu?" "Na hareuem." Geupeugah huköm nyan lé Abu Mudi, iteunak Abu Mudi meukeubah-keubah ya bah. Padahai itanyong huköm, tai geupeugah huköm salah. Agak ureueng peugah polisi tidur, kana geupeugah lé Abu kan, nyoe geuyue lheueh jua polisi tidur. Nyan beungèh ureueng, padahai huköm nyan, meukulét pisang hanjeuet tatiek bak jalan meusireuk gob. Nyang mengganggu umum hanjeuet. Itanyoe kaca-kaca tageulawa teurauh. Beubeukah kaca, ngai teumeung bloh lé honda gob, beurutoh ban dan sebagainya. Haba ulama Teungku nyoe neueu, haba ulama lôn peugah saboh ceurita. Nyoe malam nyoe hana lôn peugah keu ceurita lahé Nabi Teungku, seubab lahé Nabi cit ka lôn peugah bunoe 12 Rabiul Awal ka tateupeue. Sidroe aneuk muda, kok gasien Teungku, susah that aneuk muda nyan. Ikeureuja meunyoe basa tanyoe imeukat pikon, ijak u blang pikon, sapeue kon. Sabe rugoe, bak siuroe han ék pike, ijak bak sidroe ulama nan gobnyan Ahmad Al-Khazruya. Ahmad Al-Khazruya, ulama chik. Dak basa tanyoe bak Abu Kuta Krueng lah. Ibeudôh aneuk muda nyan trok bak Abu Kuta Krueng. Ya, nyoe Ahmad Al-Khazruya. Ikheun bak ulama nyan, "Abu," nyoe basa tanyoe ureueng Aceh. "Aceh Abu kalon sigoe lam kitab, lôn nyoe peue buet nyang cocok lôn peubuet? Peue-peue nyang lôn peugah kon, lôn meukat rugoe, lôn meutani maté hai na udeb bak kayèe, kujak u laôt rab maté kèe-kèe. Peue buet kupeubuet Abu, ci Abu kalon sigoe. Geulop di kitab soe nan gata, lôn pulan-pulan." Geulop kitab geukalon ateueh aneuk muda nyan, geuseuôt lé Abu nyan, "I gata nyang cocok buet nyak kan, jeuet keu peurampok." Teugleng nafah aneuk muda nyan. Ipike salah bak geupah, Abu ulang sigoe teuk, keu peurampok. Sigoe teuk Abu ulang, peurampok. Teuingat aneuk muda nyan, peue teungku lagèe nyoe, peue ulama lagèe nyoe. Ubena ulama laén u peurampok jak geuyue piôh, i gobnyan tanyoe gohlom tamong geuyue tamong. Ibeudôh ilakèe idin jak woe. Hana teungeut simalam beungoh karab lhèe uroe hana teungeut-teungeut. Ipike lé pakon ulama geuyue lôn jeuet keu peurampok. Rupanya kareuna udeb ka susah that, ingat, ya lah bah kutamong geudeh peurampok. Ma bah ulama yue dosa-dosa gobnyan. Itanyoe asai ka dosa cit ka geugab. Itamong teuh peurampok. Watèe itamong peurampok, dua uroe barô jeuet keu peurampok, ibeudôh komandan bos peurampok nyang paleng ditakuti peurampok masa nyan. Dak basa di Jakarta nyan keulompok kapak merah ikot. Ibeudôh peureuté peurampok nyan itreun bak jalan. Mipreh teuk ureuëng meukat méuh, awak meukat méuh irampok. Jiteumeung méuh rot jai saboh umpang méuh. Icok ureuëng-ureuëng meukat ipeuék u ateueh. Cok méuh pasoe lam umpang ureuëng-ureuëng meukat nyang ka jicok jiikat jaroe u likot ipeuék u ateueh keudeh lam glé mandum. Sehingga meusapat mandum komandan peurampok, hai jameun kon peudeueng, nyoe basa jinoe kon peudeh kan. Jameun peudeueng, peudeueng meukilat-kilat cukup tajam peudeueng, dong meubaréh mandum, ureuëng meukat méuh ngon méuh ka ipeuduek bak teungoh. Ikheun lé bos peurampok, "Ho aneuk muda nyang barô tamong, nyan pat keunoe jak." Dong inoe sampéng. "Nyoe pat peudeueng bak kah, cok peudeueng nyoe koh takue ureuëng meukat méuh nyoe." Nak gadôh jijak. Tak ibak takue beuputôh sigoe tak aju. Icok ju peudeueng lé aneuk muda nyan. Meunan icok peudeueng nyan keu dikala nyan troh hidayah Allah. Teuingat aneuk muda nyan, meunyoe kupoh ureuëng meukat méuh, ukeue irampok ureuëng laén lom, meukat ija, meukat macam-macam, lôn sabe koh takue, kôb jai payah kukoh takue gob, dub na desya payah kupeusapat. Teuingat aneuk muda nyan. Bos peurampok nyang pat sampéng lôn, meunyoe kutak takue bos nyoe peunutup hana payah tak lé takue gob tinggai. Lam até hana ipeugah-peugah. Teuingat nyoe sang meunan, icok ju peudeueng jihalin, hiep, puam ateueh bos peurampok, putôh takue, bam, rhot takue inan. Man bos ka putôh takue, aneuk buah na payah kheun satu dua tiga, yue plueng. Meusato gohlom habéh ka habéh plueng awaknyan. Ibeudôh aneuk muda nyan iplôh ureuëng meukat méuh. Watée lé iplôh ureuëng meukat méuh nyan ka seulamai gobnyan, ka geukheun lé ureuëng meukat méuh, "Alah, aneuk muda meutuwah, terima kasih gata ka tapeuseulamat lôn aneuk. Uroe nyoe dua macam seulamat bak lôn gara-gara gata. Nyang peurtama seulamat nyawöng, nyang keudua seulamat harta. Sangkira jeuet weuek nyawöng nyoe bagi dua, nyawöng nyoe payah kubagi ngon kah kareuna kah peuseulamat lôn, tapi nyawöng han jeuet tabagi, nyang jeuet tabagi harta nyang pat. Méuh nyoe, meunyan meunan méuh nyoe tabagi dua." Teuingat até aneuk muda nyan, nyan keuh nyang leubeh bah. Cok méuh nyan bagi teuh dua, ibeudôh aneuk muda nyan icok méuh nyan ipeugét keu modal, kaya jih, kaya raya, cukôp kaya aneuk muda nyan, gara-gara méuh cukôp jai nyan. Teuk watée kaya nyan bak saboh uroe iduek teuk. Ingat aneuk muda nyan, nyoe kaya lôn cit gara-gara ulama jih, geuyue lôn jeuet keu peuram. Ya, ni. Ci neueu uroe nyoe. Uroe jih kon sang teungku-teungku bék rôh lam politik, teungku-teungku bék rôh keu anggota dewan. Tapi uroe nyoe ulama-ulama uroe nyoe ci neukalon, Abu Mudi geuyue kah jih, beujeuet keu wakil bupati, beujeuet keu anggota dewan. Teungku-teungku ka abéh treun dum. Tinggai tanyoe masyarakat han tatueng sagai. Ci han tatueng tanyoe. Na nyang kheun lampôh teungku, meunyoe ka keunan saban cit, meunyoe saban pakon han piléh teungku sigoe saban-saban. Nyang teungku maté ma geuh han piléh. Na nyang kheun lom, "Ikei teungku ya keunan hana setuju ku." Ho cit geujak teungku laôt meungon droeneuh. Hana gada-gada bangai, bom bangai. Han tatueng teuh ureuëng malém jok jeuet peumimpin. Dak meudeh ka meuhiga teuh cit tatéh lé sigoe. Paleng kureueng ka tatéh lé sigoe. Nyoe kan, bah, ni na bak kèe. Adak teungku-teungku nyoe keunan pih, Cina saboh geudong. Ka Cina saboh geudong. Droeneuh Cina itam punggong. Nyoe panai ku. Nyoe hana kuakon, kuak kampanye malam nyoe bèk salah. Hana, ilôn tangka dara ku apa daripada kuak kampanye keu gob, gob ku ék droe ku. Nyoe, na ureueng yue ék lôn watèe caleg-caleg nyan. Na nyang geujak u rumoh, na ureueng geumeuka oi saboh leumo teungku kusi meunyoe neuék droeneuh keunan. Lôn peugah bak ureueng nyan, ilôn kon masalah ék ya ku. Ya ku lheueh kuék hana kutuho treun, nyan nyang masalah. Bukai lé bèk am jikot keunan. Meunyoe meunan ateueh nama syukur kepada Allah, he, neueu haba ulama, keujeuet kan? Bèk baga-baga peusalah haba ulama. Tanyoe hana trok antena keunan. Hana trok antena tanyoe keunan. Maka nyang tanyoe peugah bunoe ateueh nama syukur, Yahudi maka tanyoe bersyukur kepada Allah, syukur kepada Allah tapeugah khauri maulud. Tanyoe pajan na tasyukur tuboh nyang ka geubri lé Allah, droeneuh nyang kulét putéh, dak meudeh, "Alhamdulillah ya Allah, lôn ka putéh ya Allah." Awak nyang itam habéh skincare ka 18 boh tông hawa ibu putéh. Dak meudeh ka terima kasih tanyoe. Hana ya. Tanyoe nyang na mata, "Alhamdulillah ya Allah, nyang buta ya Allah, dan ku rata keudè, geujak teun jaroe, geujak lakèe seudeukah." Alhamdulillah, syukur dengan tuboh. Syukur dengan harta, cok harta ba bak jalan Allah. Jadi makna syukur, tatempatkan sesuatu yang geubri lé Allah pada tempatnya. Manusia nyoe payah that bersyukur. Maka ureueng Aceh kan, ureueng Aceh awai, supaya ngat tatu'oh syukur, geupeugah teuh bahasa lé ureueng Aceh, bahasa untông. Na tam neudeungoe? Untông. Maka bak ureueng Aceh nyoe sabe bahasa untông. Peue makna untông? Alhamdulillah. Untông. Geubloe Honda barô, pam, reubah bak jalan. Dudoe cok ureueng-ureueng nyan, tanyong kiban, kiban, kiban keuadaan. Po nyang hana peue-peue, kan, sehat. Hana meulecet, pi Honda, untông seulamat di. Padahai Honda ka ancô. Untông. Pam, meurubah, teupluek aki-aki. Untông hana ipéh lé moto, moto lewat sampéng. Untông. Padahai kan ka rugoe keu tadi. Patah aki, untông aki patah. Dak meusangkira ulèe meuculok yub ban moto, ma, jeuet meutambayang. Meuculok ulèe, untông meulinggai teumpat. Hana gabuek teuh, dak meusiteungoh meulinggai, untông. Maka ureueng Aceh hana cerita rugoe, sabe-sabe untông. Banjir lam rumoh, untông hana lam rumoh-rumoh. Lam rumoh, untông hana maté po. Maté po, untông maté geuh mandum saboh kawan, hana tinggai aneuk geuh lam ubit-ubit. Mandum untông. Hana rugoe, nyang rugoe cit Cina. Cina beu-beu, "Haiya, lu gila, haiya, lu gila." Sabe lu gila, lu gila, ipeugah lu pungo ka keukah pungo yub. Inilah bahasa ureueng awai. Jadi itu makna untông nyan, alhamdulillah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih nyang niet, nyang le hana jitu'oh, hana jitu'oh, leubeh-leubeh nyang le. Tanyoe nyang niet hana jitu'oh terima kasih, maka Tuhan nyang geubri le keu geutanyoe. Puta terima kasih tanyoe. Neuék RBT, watèe neutreun RBT, neutanyong bak awak RBT, "Padum péng, Bang?" Geuseuôt lé ureueng RBT, "10, Kak, 10, Bang." Neucok péng 10 ribèe neujok, nyan pat péng. Peue payah neutamah bak babah, neupeudin beuh? Atau alhamdulillah, neuterima kasih beuh, geuseuôt lé ureueng RBT, gèt. Walaupun ka lheueh tajok, nyan meunan alhamdulillah, terima kasih. Maka man lam yasykurin nas lam yasykurillah, geutamah Nabi. Ureueng nyang hana jitu'oh terima kasih ngon manusia, ngon Tuhan leubeh. Jinoe ngon manusia, ci neueu terima kasih tanyoe ngon manusia, puta terima kasih. Aneuk geutanyoe uroe nyoe na tom berterima kasih kepada ayah, langkah ko. Keu ayah, terima kasih. Meunyoe keu ma, kadang-kadang nyan ada bak dakwah sering that geupeugah meunoe, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat," syurga di bayub tapak aki ma. Nyoe beutôi, syurga yub tapak aki ma. Tapi aneuk, syurga yub tapak aki ma, gunci yub tapak aki yah keuh. Meunyoe hana doa bak yah keuh, dak gèt that ngon ma keuh, nyang syurga han ka tamong-tamong. Ya kan? Tapi berterima kasih kepada ayah. Kôb hék ayah keuh. Droeneuh ureueng inong, lakèe meu'ah, 9 buleuen aneuk lam kandongan droeneuh, 9 buleuen. Hék. Maté neuh kan? Tapi kon jareueng nyang maté tapeugah. 9 buleuen lam kandongan neuh. Idroeneuh 9 buleuen neukandong. Kamoe agam meubi bu aneuk kon 9 buleuen. Sampai tuha meubi bu. Meubi bu jih. Meunyoe lam inong kadang-kadang sampai ka imeukawen mantong teubi bu. Ka imeukawen ka icok lakoe, dudoe ka imeucre, aneuk limong boh, eunteuk lheueh icre lakoe hana itu'oh woe, ho iwoe, keu bak yah iwoe lom kan? Ipuwoe aneuk lom peuet, jih sidroe limong teuh, itanyoe ipat sikhan geurupoh i rumoh i dalam. Yah ilom bi bu, nyan terima kasih keu yah keuh. Dit na terima kasih geutanyoe keu ayah. Beutingat aneuk meutuwah. Hék that kamoe agam nyoe. Kamoe agam kôb hék. Droeneuh ureueng inong hék, tateupeue hék ureueng inong. Ureueng inong hék ureueng inong, nyan bubuet sot geuh nyan, bubuet sot. Meusti rhah pingan. Nyan ureueng inong sampai kiamat nyan rhah pingan. Aleuh tarhah syab, tarhah tagom bak arak. Hana trok 5 menit ka icok ijép ié lom, ka kuto lom kan? Ka meutamong lom. Rhah ija ka tata sot. Lheueh tarhah lagèe sot lé lom singoh nyan lom buet teuh. Sampai kiamat nyan buet teuh nyoe. Tapi, nyoe terima kasih droeneuh ureueng inong lom keu lakoe. Nyan, neuneuk ureueng inong berterima kasih keu lakoe. Kok hék kamoe agam? Idroeneuh hék droeneuh ureueng inong, resiko ubeuet. Nan deungoe mi? Peue resiko ubeuet? Ureueng inong buet i rumoh geumosok, geucok gosok, geugosok ija, lewat tasuem geupeuduek bak ija, khuam iteugom ija, angoh ija, suab ka ruhueng ija, geucok ija bajèe geugeumat geuklik di Allah. Barô sigoe kusok kujak bak undangan. Geudeh lakoe pakon. Lé ka keunong gosok ku sayang. Kubuka teungoh. Droeneuh mangat. Neupeugah kon tabloe laén teungoh khab seungab geuh. Nyang bloe laén nyan soe? Soe péng? Ah, ilakoe payah jak mita modal keureuja, ngak meureumpok bloe bajèe nyan. Droeneuh modal kan ie mata sagai. Neubiôh modal. Geutagun bu ureueng inong, angoh. Watèe angoh bu geumat, "Alah, ya Allah, teungku ka eu lah, peue pulon apui sagai angoh lah." Ayo, ka dui nonton TV sampai pép ka aneuk. Geutôi lakoe boh ka hai, ka bunoe ka. Ka tagun laén ju, tak bloe laén breuh inoe. Ha, bloe laén seungab tanyoe. Nyang bloe laén lah, lakoe, itanyoe modal klik. Kamoe agam, udeb kamoe agam lagèe kartu ATM. Na ton eu mi? Saban that na ngon kartu ATM udeb kamoe agam. Keureuja uroe nyoe pula-pula pingkui alat beurat lam uroe tarek resiko cukôp rayeuk. Keureuja meureumpok péng 500 ribèe, watèe meureumpok ijok lé gaji toke 500, ban tamat péng 500 atau meureumpok péng 1 juta. Wah, teubai dompet. Plak taculok lam kantong, tapike kok seunang 1 juta péng. Tapi meunan ban tawoe. Lagèe kartu ATM, tajak bak ATM, taculok kartu dalam. Masukkan kode PIN anda. Pasoe kode PIN, dudoe ma ka pilih bahasa, teuh dudoe ka nominalnya. Meunyoe 100 teugon geucap 100 iteubiet. Peureulèe 50, 50 iteubiet. Peureulèe 500, 500 iteubiet. Teugon 1 juta, 1 juta itu. Ka meunan bak ATM ni kan? Ah, nyang na ATM, itanyoe hana ATM, itanyoe na STM sagai. Ah, preh ija gapan, teuh maté jak jok lé Teungku Imum. Rupanya kamoe agam nyang keu lagèe kartu ATM nyan udeb. 1 juta tagasak péng lam dompet hi atawa aneuk miet ban beungoh neujak sikula. Idang bak babah pintoe aneuk miet, iteugon ju kode PIN, "Ayah, jajan." 5 ribèe, ka jih lam SD 5 ribèe ya ubit-ubit. Iteubiet SMP, "Ayah, péng." Iteugon kode PIN jih 20. Teubiet SMA, "Ayah, 30." Na meuramé, peue lom nyang na nyang lam dayah, "Ayah, lôn keumeuk beurangkat, Ayah. Mahli payah bloe saboh set, Ayah. Alheuh nyan na tafsir Jalalain, Ayah. Mandum habéh péng, Ayah, sekitar 450, Ayah. Ya, ilôn alheuh nyan sikat igoe hana lé bak dayah, sabon hana lé, Ayah. Ka 600 keu jih." Ipat bunoe pih ka habéh, meu 200, tinggai péng 300 ribèe teuk lam kantong. Ya, siap 300 ribèe teuk tatamong u dalam, iteumeung lé ma, nyan reuloh kode PIN ku. Anco, anco PIN. Skincare ilôn hana lé. Gincu hana. Mai kartu ATM nyan hôi jak keu rajin lai teubiet ju keudeh. Teududoe taduek tahe jak u keudè, na tinggai 20 ribèe keunong espresso saboh, rukok hana ngon bloe, peuduek jaroe inoe bak babah pian-pian jaroe keunoe. Peue tapeugah ma, peugah ka banyak kartu ATM saldo anda habis. Ka saban lagèe udeb kamoe agam, maka risiko kamoe agam leubeh rayeuk, leubeh rayeuk. Mi eu. Droeneuh ureueng inong neujak bak keudè neubloe beudak. Sa, puta beudak ka, kabi Wardah beuh, Wardah. Neucok Wardah neuboh bak muka i rumoh. Sab, neupleue Wardah, neuduek i rumoh. Hana keunong uroe, putéh muka neuh. Neueu muka ureueng inong gleh-gleh putéh-putéh keudeh. Ipatéh ngon Wardah pakon lam rumoh neuduek. Kamoe agam. Lheueh boh Wardah jak tulak moto meu-u lam blang. Iseuôt lé moto meu-u, "Bang, bèk Wardah, Bang, Wardi neupakè." Risiko kamoe agam. Droeneuh ureueng inong i rumoh neuduek sab, neuseumampoh. Umat layoh that, neupeuduek peunyampoh, pum neupeureubah droe siap, neujak éh, sijeuem neuéh plak neubeudôh, neubeudôh neujak sampoh broh keulayi. Ah, neueu teungeut, neusi sijeuem iteumeung teungeut. Kamoe agam. Jeuet keu supir, malam iplueng moto 120. Buu, iplueng moto, siap teupet mata. Hana trok sijeuem, siminèt, plak teupet mata, siap jaga. Lam kubu. Meunyoe roh tajak ngon supir, roh cukéh supir, rukok lôn ho kaba. Itu supir, peue rukok lom bang, tanyoe lam kubu bandua teuh. Aneuk resiko kamoe agam. Droeneuh inong hana buet brat lagée kamoe. Ureuëng agam, EU, buet EU. Nyan U teuntée ipeuupah lé ureuëng, U manyang, U miyueb pane jak peuupah lé ureuëng ipot keudroe. Nyang gét-gét manyang ipeuupah bak lakoe tanyoe, geuék teuba U, angén kok teuga, ujeuen jitôh, seurabée watée, sidom na, broh ro lam mata, lheueh jaroe, pèe u yueb keudeh. Meunyoe na teuhah ceuntra payong, hana teuhah ceuntra payong kan kubu cit teuhah. Resiko kamoe agam. Maka ci neukalon, bak dakwah malam nyoe, ci kalon bak dakwah malam nyoe. Soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak sikula soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ramé ureuëng inong. Bak kuliah soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Ureuëng inong. Bak pesantren soe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Mandum ramé ureuëng inong, tapi na saboh teumpat nyang paleng ramé ureuëng agam, lam peunjara. Nyan lam peunjara biet-biet lôn, ilôn dua goe ka lôn kuat pidato lam peunjara, ureuëng agam di dalam mandum. Na ureuëng agam 300, ureuëng inong lhée droe di dalam. Pakon ureuëng agam lam peunjara dum, resiko brat kamoe agam nyang tanggong. Ci neueu lam gampông droeneuh maséng-maséng, sabab malam nyoe kon ureuëng keudè peureulak mandum jak, na nyang icot seumatang muda itam nyang ka gampông droe. Ci neueu lam gampông droeneuh soe ramé ureuëng inong janda ngon agam duda. Soe ramé? Pasti ramé ureuëng inong janda. Pakon ureuëng inong ramé ureuëng inong janda? Karena le meuninggai lakoe. Jadi angka kematian leubeh le kamoe agam daripada ureuëng inong. Ureuëng agam kôb jai meuninggai. Ureuëng inong tinggai teuk meuramé teuk janda tu. Pakon meuninggai ureuëng agam hai teun ulée kamoe bak meuteupiké keudroe. Nyoe hék that udeb kamoe agam. Maka beutingat jasa. Droeneuh ureuëng inong beutingat keu jasa lakoe. Watée neumeukawen ngon lakoe uroe jih, umu nyoe keu berterima kasih. Nyoe keu makna syukur dan neupeugah bunoe. Droeneuh ureuëng inong watée neumeukawen ngon lakoe umu 20 thon. 20 thon umu neuh. Nyan mulai phon lahé droeneuh sampoe umu 20 nyan sigohlom neumeukawen. Soe tukang bi bu droeneuh? Mak ngon ba, kon ayah ngon ma teubi kan? Uroe nyoe umu neuh 50, 60 umu neuh. Nyan, ka. Meunyoe umu neuh 50, sama dengan 30 thon, soe tukang bi bu? Soe tukang bi bu? Lakoe. Jumlah seudeukah 1.960.000 rupiah. Meunyoe meunan lakoe bi. I lakoe kon teuka geubi bu mantong lagée haba bunoe. Geubloe bajée, geubloe beudak, geubloe HP macam dum sampoe gobnyan kadang-kadang roh korupsi, tamong lam peunjara. Tatanyong lam peunjara, "Pakon droeneuh, Pak?" "Lôn korupsi, Teungku." "Peujeuet neupajoh korupsi?" "Peurumoh lôn, Teungku." "Pakon ngon peurumoh?" "Hai itheun, Teungku, ilakée macam-macam, Teungku. Pat ék kudeungoe sabe-sabe, Teungku. Ilakée HP barô, Teungku. Ka lheueh kupuwoe han itueng, peujeuet han itueng. Ilakée nyang gamba boh apel lilikot, Teungku. iPhone, ilôn roh kupuwoe boh tutui." "Pakon droeneuh bang lam peunjara?" "Ilôn sabu-sabu, Teungku." "Pakon?" "Peurumoh lagée haba nyan. Ilakée tamah taloe jaroe, ilakée tamah taloe takue. Alheuh nyan moto yue bloe Honda Vario, moto Escudo, yue bloe beko lom, Teungku, maka kée ka teusuet luwo ku." Maka risiko. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong nyang muphom, malam bék awai neuéh. Beuteulat teuh neuéh droeneuh, beuawai teungeut lakoe neuuseuha. Watée lheueh teungeut lakoe sab bak teungoh meugroe-groe geuhnyan, neuduek i sampéng, neukalon ateueh lakoe neuh nyang meukuwiet nyan. Seudeh that, beutingat neuh. Uroe nyoe 50 thon umu ku, 20 thon geubi bu lé ma lé yak ku, 30 thon nyoe keu moto meu tulak nyoe bi bu ku. Nyang lakoe itam teuh meukuwiet meunan, ya Allah, nyoe pisang salée lhok nibong nyoe nyang sajan. Meutingat neuh, iron neukém ilong weueh kutingat kurong. Meutingat jasa kamoe agam, hék that. Ipeungeut lé gob. Ilakée mutang iseumah sujud bak ilakée, teududoe bak taya tunggai utang payah tasujud jih-jih ai bilang mai. Nya, maka beutingat jasa itulah terima kasih geutanyoe, bersyukur geutanyoe kepada manusia. Maka neukheun lé Nabi, ureuëng hana tu'oh syukur kepada manusia, ngon Tuhan hana berterima kasih, hana tu'oh bersyukur, hana tu'oh terima kasih, muphom. Meukeulakoe kah hana ka tu'oh terima kasih. Maka sifeuet tanyoe inong na sigoe WA lé aneuk agam teungoh malam ikirém, "Jangan tidur terlalu malam, nanti sakit." Muthon teungoh teuh haba jih sigoe. Tapi nyang tukang peuubat jih, rumoh jih nyang ka hi lagée cangkôi burông nyang ka tuwoe teuh. Sigoe peugah lé gob, "Jangan lupa makan, nanti sakit. Jangan lupa makan." Nyang bimpeuen di rumoh teuh, tuwoe teuh. Ijih ngon, "Jangan lupa makan," sikrek ikirém SMS. Ikah nyang dara-dara ka nyang na lumbôi HP lôn, bék ka pernah-pernah ka SMS lôn, "Teungku, jangan lupa makan." Ikei meunyoe kumakan, meusigoe hana tuwoe ku. Tiep malam ipeuingat lé gob, adak hana ka peuingat ikah jeuet. Haji Bashir, galom mugreb beutelepon, "Khauri keunoe, Teungku." Mak, tuwoe ku ilôn. Bak rumoh lôn, Teungku, khauri. Nyan rumoh, tuwoe lé. Kecuali bak jambo khop. Tuwoe. Ya. Meunyoe ka neuk peuingat lôn, laén ka peuingat. "Teungku, pulan, pulan, pulan." Beucocok teuka peuingat. Bék kaya SMS nyan, ai kudeungoe lôn. "Teungku, jangan lupa makan, nanti sakit." Ikat cit ka sakét ku bak kupajoh-pajoh nyan. Dah kepala aku. Tak pernah dakwah lé. Buka. Beungka beutingat. Nyang keujeuet tanyoe kan, ini kalon. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Lôn peugah bak droeneuh. Tanyoe nyoe, uroe nyoe ka merdeka peugalom. Bék neutanyong bak awak nyoe nyang teungoh meudawa bak TikTok. Ipeugah nanggroe galom merdeka, ma geuinoe pulang teungoh ijajah i Jawa. Jawa nyan pengkhianat. I Jawa keudroe, tanyoe keudroe, teuh lé pajaya jajah jih. Ka, ci deungoe lé. Nyan ilom dawa ngon awak nyan, nyan han glah-glah dawa ngon awak nyan. Maksud lôn meunoe, merdeka nyan tanyoe uroe nyoe Belanda, Jepang mantong itamong jak seurang tanyoe lagée Israel seurang Palestina mantong. Hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka, rak segi nyan ka merdeka. Merdeka tanyoe nyan buet soe? Memang buet Allah nyan bék na jaweueb nyan, han seuleusai masalah. Nyang lôn peugah soe penyebab jih merdeka tanyoe, nyang lé Belanda, lé Jepang soe? Pahlawan Aceh kan? Ha, pahlawan tanyoe nyan nyang taturi tanyoe, nyang ipeuturi sagai bak rumoh sikula, ci padum droe ureuëng, padahai kok ramé. Ha, Teungku Ma, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, kan? Alheuh nyan Malahayati, Panglima Polem. Nyan ureuëng nyan nyang ka geurela nyawöng geupeumerdeka tanyoe. Uroe nyoe peue balah jasa tanyoe keupada pahlawan nyan? Nyan cit tanyong, peue balah jasa tanyoe keu geuh? Hana sapeue pih. Hana dong pih terima kasih teuh. Adak meudeh 17 Agustus hari kemerdekaan. Nyan bak 17 Agustus nyan, ho Pak Camat, na tom pernah neukirém surat lam gampông, ho Pak Camat, neukirém surat lam gampông, Pak Geuchik, nyoe malam 17 Agustus, mengenang jasa pahlawan nyang ka geupeumerdeka geutanyoe, tulông peuduek samadiah, yue baca Yasin meudua malam lam gampông. Takirém pahala keu Teungku Ma, Cut Nyak Dien dan sebagainya, pahlawan-pahlawan awai. Uroe 17 Agustus meusapat bak lapangan. Sigohlom peuék beundera, beudôh bupati peugah haba. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, saudara-saudara mandum, uroe nyoe 17 Agustus, hari kemerdekaan, tanyoe ka aman, hana lé lagée Palestina tanyoe diseurang lé Israel. Merdeka geutanyoe nyan adalah hasil daripada peujuang-peujuang awai Teungku Ma, Cut Nyak Dien nyang sampoe uroe nyoe iho iba geuh nyan u Sumedang hana geuteumeung u Aceh nyang geubeujuang, alheuh nyan pahlawan laén. Jadi dalam rangka mengenang 17 Agustus, mari sama-sama tameudoa sama-sama nyang akan geupimpin lé pimpinan dayah geutanyoe nyoe. Tasamadiah sigoe trok, tabaca doa dan tabeurseulawat. Mari taduek sama-sama, duek ju bak lapangan, meudoa mandum samadiah, niet pahala keu, abéh nyan barô tameulagu Indonesia Raya. Na tom meunan, na tom keujadian lagée nyan? Na? Na tom teuingat lagée nyan? Nyoe dubnoe ramé, soe na teuingat lagée nyan? Nyang keu lôn tok sidroe. Hana teuingat meulimong nyang ata nyan. Geuchik-geuchik dong siap heuneng cipta kalon miyueb. Tikui ulée. Na geuchik ban geutikui ulée, apa ku geubaék keubeue kée kudong. Heuneng cipta dimulai teungoh geuék keubeue ka cunggok watée. Nyoe ka payah tuka mic. Cok mic nyan beutôi. Oke, bah. Nyan neukalon. Adak meudeh tameudoa. Maka lôn peugah bunoe tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Ureuëng nyoe peue terima kasih tanyoe kan? Han teupeue pih. Teungku Umar uroe nyoe, watée tajak u Langsa, ituléh bak jalan, Jalan Teungku Umar. Tajak u Sigli, Jalan Teungku Umar. Tajak u Banda Aceh, Jalan Teungku Umar. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. I Medan pih lagée nyan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Bak jalan itipék nan geuh nyan. Sang-sang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien jameun keu peugah-peugah jalan dua geuh. Apa terima kasih? Han teupeue pih. Hai. Watée masa AM ipeureulak nyoe phon. Hinoe phon nyang peuudeb-udeb AM. Soe nyang tukang watée nyan? Ureuëng hebat-hebat hinoe ipeureulak, termasuk Doktor Zubir Mahmud. Meuninggai Doktor Zubir Mahmud, Doktor Zubir Mahmud, kubu Rantau Panyang deh, Alue Putéh, apa? Batée Putéh, peue? Pasi Putéh, Pasi Putéh, hoi. Ya, ilikot meuseujid Pasi Putéh, ya, kon Pasi Putéh nyoe, sebab dua boh Pasi Putéh kan? Keudeh. Inan kubu Doktor Zubir Mahmud. Uroe nyoe jasa Zubir Mahmud nan teupat, nyang keuba rumah sakét Idi tipèk. Tuléh nan, Rumah Sakit Zubir Mahmud. Nyang keu nyan ini tipèk-tipèk. Nyang keu inan ikeunang jasa pahlawan. Sidroe ureuëng inong jeuet keu doktor dalam prang geuék geujak peuubat ureuëng, itimbak, iseurang, imuprang GAM ngon TNI, keunong ureuëng inong nyan. Fauziah, Doktor Fauziah di Bireuen. Icok nan geuh nyan bak rumah sakét tipèk. Rumah Sakit Doktor Fauziah. Nyang keu inan tipèk. Meunyoe maté kèe lhèe pai tipèk nan. Meuinit dan nan, sang stiker dipeugah tipèk bak moto keudroe. Nyan akai ureuëng Aceh ureuëng. Nan jasa pahlawan. 17 Agustus, taisi kemerdekaan yang telah diberikan oleh Allah yang sangat mahal harganya. Uroe nyoe Palestina itulah menginginkan merdeka, cukup susah. Imuprang meuploh ribèe droe ka maté jitheun deuk bak mencari kemerdekaan. Aceh Indonesia Allah telah berikan itu. Hana payah lé ngon moto tang, hana payah lé ngon roket tamuprang. Ka geupeumeurdeka lé Allah. Tinggal kita isi kemerdekaan. Ternyata kemerdekaan itu kita isi dengan kemaksiatan. 17 Agustus, puta tapeugöt. Pawai jak ramé-ramé, cok aneuk miet sikula SD, SMP, SMA, pungui boh beudak lagèe dara barô. Ba lé guru-guru, jak bak jalan sinang nyan. Nyang meunoe peugah jaroe. Hinan tajak adé aneuk teuh. Ma nyang hana muphom, yah nyang hana muphom. Guru hana muphom. Hinan ba inan sampai hana jiteumeung seumayang asa lheueh ba lheueh leuhô. Hinan meutamon ureuëng nonton meusigoe mandum tan seumayang. Nyan taisi keumeurdekaan. Hana utak. Peugöt lomba-lomba lom, lomba-lomba nyang jikeureuloh adab. I rumoh sikula cok keurupuek gantueng boh taloe yue pajoh bak aneuk miet lagèe kaméng pajoh ôn gurundong. Ureuëng inong peugöt lomba tarik tambang, nyang nonton ureuëng agam, foto lé ureuëng agam, peuék bak Facebook, Instagram dan sebagainya, bak TikTok. Ureuëng inong tarik tambang, lalée ngon tarik tambang, tambang deh cok gob. Tanyoe tambang meuh, dubna le meuh ipak, tambang minyeuk, itu ipak wateuh minyeuk, tiep malam ipeutreun, i Pasi Putéh ipak wateuh. I Rantau Panyang. Minyeuk mandum-mandum. Ho ka trok u Langsa minyeuk, u Alu Canang meusaboh nyan minyeuk tiep malam ka iboh minyeuk. Minyeuk kop le i Aceh, tapi teutadang bak galon payah antri bloe minyeuk. Meunyan nyan meuminyeuk tan. Payah pakai barcode lom. I Medan hana payah barcode. Lôn ureuëng nyan kujak ho trok u Aceh Selatan kujak rot Medan. Galon kok brok-brok hana barcode, barcode. Ya Aceh galon kok lagak-lagak barcode. Bandar jok, ini kuotanya sudah habis. Kayak let mah kejak leh. Aneh udeb tanyoe. Tanyoe lalée ngon tarék tambang, tambang nyoe cok gob. Tambang meuh na tanyoe. Meuh dum di Geumpang, lôn malam baroe Geumpang lôn dakwah ideh. Ideh ureuëng teungoh iék dulang glé jak cok meuh. Ho karak trok u Meulaboh na Sungai Mas lom. Sungai Mas geupeugah Tuhan lam krueng meuh. Tapi uroe nyoe teutap pareksa mas pario dalam. Meuh-meuh na, tapi aneuk miet muda nyang dum hana meukawen ureuëng, pakon hana meuh nunggu. Pupuk tanyoe pim na, pupuk Iskandar Muda, tapakai pupuk, pupuk GOM, yue pupuk rab maté tabloe tanyoe. Hana barang lom. Pupuk hana, pabrik pupuk na, pabrik semen di Lhoknga sampai malam nyoe mantong beroperasi, tapi semen, semen Jawa na pakai. Gas tanyoe, gas na tanyoe. Gas tanyoe rak malam, rak laôt, iangkot, iho Pangkalan Susu ipeutreun. Lôn lôn jak dakwah Pangkalan Susu, bot lom. Ipeupeuleumah lé awak nyan, nyan kapai gas LPG nunggu. Uma dari pane? Dari tanyoe ideh nunggu i Aceh. Hoi peutreun, keunoe nunggu. Ipasoe lam tabong, ikirém lom keunoe Aceh, Pangkalan Susu, ikirém keunoe ipeugisa. Bak pasoe lam tabong, hanjeuet geuleuh ureuëng Aceh, geupap ku. Udah cit nyang ka kapeugah baroekon. Ureuëng hana gas antri dong bak pangkalan gas, meunoe bareh dong. Meunyoe nyan ka jikat tabong mutalo tabong gas. Ladom cit mat tijik meunoe. Ureuëng inong dong mubareh, nyang gura na ureuëng agam lam kawan. Iga nyang bak teungoh-teungoh. Watée ka geumaju ureuëng ikeue iga nyang lalée bak peugah haba, itulak lé ureuëng inong likot, "Maju, Pak, sok maju." Watée geumaju keunan ureuëng inong ikeue. Di ureuëng inong ikeue karena ka keunong ganyang, geusenggol, "Oh, likot lom, Pak, sok." Maju keunan, mundur keunan. Tabong gas bak jaroe, ka habéh gas, tapi taloe gas karab putôh. Hana. Makanya geupeutreun bala Tuhan, hana tatuoh bersyukur kepada Allah. Kamu tidak pandai bersyukur. Lumpu na geutanyoe. Bukan kita isi kemerdekaan itu dengan beribadah kepada Allah. Peuduek bola bak lapangan sibuleuen, peuduek bola. Dakwah simalam, peuduek. Tapeuduek bola sibuleuen nyan na péng, na péng. Tapeugah santunan yatim mantong. Hana péng, hana teumpat mita. Lampah, oh, teumain bola, itu pat mita lampah, lam krueng peureulak dah teumpom tigam nyan. Nyoe hai pala teuh. Peugöt lomba, lomba manjat pinang. Jameun Beulanda, ieu ureuëng Aceh ka abéh deuk, watée ijajah tanyoe, ka deuk tanyoe, icok ureuëng hana peue pajoh, icok breueh sikhan-khan mok, ipasoe lam umpang lam balum, icut-cut, meugantueng teuk ateueh bak pineung, ikoh iboh geumok, iyue ék teuk, soe peureulée breueh ék, geuék lé ureuëng pula-pula pingkui na jeuet ék. Awaknyan keuhiburan ipeugöt, uroe nyoe ka troh keuhiburan, tanyoe sabe keudroe-droe teuh nyan tapeugöt. Gantueng tima, gantueng ayan idéh. Gantueng blender saboh, bola voli saboh. Ék teuk 18 droe ureuëng ék. Teugeuék keunan na nyang iluweue main bola geuék. Bajée-bajée, bajée-bajée sut inan. Ureuëng inong nonton, tanyoe tan bajée. Nonton lé ureuëng laén, lôh ngon HP dum. Ék na ramé-ramé. Cara ék gilha ruangan. Dang bak baho, di ureuëng pih geutheun, theun. Alèh nyan dudoe watée trok watée hana pat gilha, bak ulée gilha. Di ureuëng nyan pih geutheun, teuma jak cok ayan, icok ayan bak ulée jak bloe. Ureuëng di miyueb han ék geutheun lé, meupilok aki, bum, rubah ganyat. Na nyang meulinggai bak TV lôn kalon, meulinggai meuginteun. Ladôm cit bum rot watée rot nyan hana geuteupat bak, hana geuteupat mumat ureuëng ka siteungoh. Geumat bak iluweue ngon. Ingon iluweue main bola isok. Maka ka teusuet iluweue ngon. Brum, meuju ka teusuet iluweue ngon ureuëng kamera dum. Maka buet suet iluweue ngon lam kawan. Watée teusuet iluweue nyang gura, ya Allah, pineung nyan pih jeuet keu pineung ajaéb. Pucok ka ikoh boh iteubiet sikhan bak. Iboh pih boh pineung nyan. That panah. Adak meudeh bék ngon nyan taisi keumeurdekaan, takeunang jasa pahlawan. Sangkira udeb keulayi Teungku Uma ngon Cut Nyak Dhien nan tusoe geumuprang roh. Kon Beulanda lé geumuprang, geujok peudeueng takue geutanyoe saboh-saboh geukoh. Lheueh kutinggai nanggroe keu kah ka jajah lé awak kah leubeh paléh kah ngon Beulanda ngon Jeupang geukheun. Nyan ban akai tanyoe uroe nyoe. Adak meudeh kiban tapeugah, silakan, peue hanjeuet taisi keumeurdekaan 17 Agustus, tapeugah beugöt. Tapeugah lomba jeuet, Teungku, pakon hanjeuet. Coba lomba tanyoe na lomba droe, lomba nyang bermanfaat. Puta lomba, lomba azan tapeugah. Ipat di Arab, watée na ureuëng Aceh, ureuëng nyan sithon ka u likot keunan. Ureuëng Aceh nyang geuikot peue awak Meulaboh beuh. Nyang geuikot lomba di Arab. Sigoe geuazan di Arab, imoe iklik awak Arab Teungku, ijok péng 3,7 miliar keu gobnyan. Sigoe geu Arab 3,7 ijok péng. Di Arab. Inoe peureulak, 300 boh reuloh meuseujid, han teumeung péng di nan. Ci tanyoe lagée nyan. Peugöt lomba-lomba azan nyoe dub ramé teuh, bék bak meulagu mantong iteupeue that Aceh. Beubak azan. Ta-eu teuk tanyoe lagak-lagak azan, nyang lagak azan hanya lôn ta-eu nyang nafah nyang panyang-panyang, cuba eu nafah lôn meukahé that. Hayya 'alas shalah. Ta-eu nyang lagak azan. Nyan tajok ju hadiah keu jih. Meunyoe nyang agam hai ka teuntée ureuëng agam, manök muda, jok Honda Raya nyan saboh. Nyang Honda Raya nyan, bah icrup-crup ateueh Honda nyan keudroe. Seunang até, tapeugah lom bak jih kah, mulai singoh kah di masjid azan, 5 juta sibuleuen. 5 juta sibuleuen kah tugaih azan Maghrib. 5 juta sibuleuen. Ijih ngon Honda Raya nyan, ijak-jak keudroe azan-azan. Lagak binéh-binéh jalan meuseujid, binéh jalan teulewat gob ideungoe azan dipeurlak, masya Allah. Kôb lagak. Ta-eu teuk na nyang lumboi dua, kureueng lagak bacut. Hayya 'alas shalah. Ji kureueng lagak. Kah, insya azan. Sebab hana that ramé ureueng deungoe. Na nyang anco lom azan lam kawan nyan, ji suboh keunong. Ikah suboh gaji 500 ribèe sibuleuen. Man peujeuet niet that lôn, hai kah hana paih, kureueng paih bacut, suboh ju. Oi, ji suboh, peue nyang keu ngeuroi nan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ha gadôh jih hana keu ha illallah. Teungku Imum teungoh geutui seumayang, sampai geukheun Teungku Imum, "Eh, eh." Salatu khairum minan naum hana kakheun. Ijih mik bak jaroe, isut, ka tuwoe ku. Itanyong Mangku Imum, "Mangku kheun lom?" Beutôi Mangku Imum, "Bèk lé." Ijih pi peugah lom, "Kan kheun lom beujeuet." Beutôi Mangku Imum, "Bèk lé, bèk lé kamoe subak mik, hai. Karu ureueng meusaboh nyan." Oh, nyoe. Ci teh kan, lomba azan. Langkah nyoe ureueng-ureueng azan kok sayang teuh tadeungoe. Ci nyang lagak-lagak su azan, lomba azan. Peue lomba lom tapeugah Teungku? Lomba tahfiz Quran. Peugöt, nyang inoe keudè peureulak, peugöt lomba-lomba tahfiz Quran. Peusapat péng, nyoe duek nyoe jai keudè nyoe. Teulakèe péng 100 ribèe sapoh, tuho ba péng. Yuk, peugöt lomba tahfiz Quran. Bila peureulèe nyang jeuet hafai 1 juz, 1 juta. 2 juz, 2 juta. 30 juz, 30 ju, na tiket umrah jak saboh. Ta-eu teuk, trok tajampu bila peureulèe, ya nyang tuha ju sapat ju keunan. Ta-eu nyang memang ureueng tuha meusaboh juz hanjeuet, nyang tabi juz juruk nyang ngat tiket pro. Nyan keuh ka jameun bahasa bak dakwah lôn peugah-peugah nyan. Sampai ureueng-ureueng beuet nyang cerita, uroe nyoe ka terbukti neukalon keu calon-calon gubernur hanjeuet beuet. Ibandeng teuh, ibandeng nyoe ngon nyoe, meunyoe beuet, lheueh keunoe, padahai tabandeng bandua salah. Geubandeng teuh, ha, keu cok nyoe jimantong. Gét nyoe beuet kan gét. Saban lagèe tabandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe gét. Maka bandua meuramah. Mang geukheun ureueng, Abu Lahab na ayat-ayat geupeutreun Tuhan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ceulaka Abu Lahab, Abu Jahai hana. Nyang meunan piléh Abu Jahai. Gét Abu Jahai. Pane gét ban taeun budok bandua. Itanyoe pih lagèe nyan. Tetes neuk jeuet keu nyang bak beuet Quran. Lagèe pae bak rumoh Aceh. Alif Lam Mim. Na caleg, watèe iék keu caleg uroe nyan awai. Geupeugah lé kuaket, sidroe kuaket geupeugah bak lôn. Alif Lam Mim, kon Alif Lam Mim baca. Alama, alama baca. Ci peugöt nyan keulai peudeb lom, hafal Quran. Peudeb Quran. Meunyoe peumimpin hanjeuet Quran, galak geuh rakyat beujeuet Quran. Teukalon raja-raja gob, uma ya Allah. Teudeungoe, raja Turki. Raja Turki nyan. Teuibeuet Quran, masya Allah. Teuta-eu awak-awak luwa nanggroe nyang Islam, Islam. Uma ya Allah, jidong imum dan sebagainya. Oh man, teunang até teuh. Teuta-eu peumimpin geutanyoe. Oh ma, ya Allah, sakét até teuh. Droeneuh ureueng inong, peugöt lomba, ureueng inong peugöt lomba ukeue. Ho aneuk muda lam gampông, nyoe taisi keumeurdekaan. Peugöt lagèe nyan, peugöt lomba, peue lomba tapeugöt? Lomba hafai Yasin, Yasin Fadilah, Yasin Tahtim. Nyan ci peugöt. Bila peureulèe lomba Yasin, YouTube Yasin mandum, bèk eu Yasin, ci eu na beutôi, berkelompok geubaca na salah. I kamoe jameun di Manyak Paét di gampông lôn Teungku, lomba Dalail Khairat ipeugöt. Tandeng nyan sampai ngon awak Simpang Ulim jameun nyan, mayu reuji. Teupeugöt pertandingan nyan, ipeuduek lampu Teungku, sab tadi. Watèe trok bak ka tajam that nyan, ban tajam that-that, Teungku teungoh tajam-tajam that, plup ipeuleuet lampu. Mik hana leuen, lampu sagai leuen. Ieu na plak plup bak baca, ladôm ban leuet lampu. Oh, ka hana lampu keu lé, talo berarti. Ha, nyan tanyoe ukeue tapeugah nyan. Lomba Yasin hana kala Yasin. Sabab kon mangat nyan, leubeh-leubeh tanyoe nyoe lakèe. Watèe tajak beuet gadih-gadih di jameun uroe jih na tabaca Yasin teuh tinggai bak dayah. Lheueh tameukawen aneuk tujoh boh. Man tujoh boh na mi 2 thôn saboh kan ka 14 thôn, hantom ta-eu lé Yasin. Pajan barô kala Yasin keulai nyang keu watèe meuninggai lakoe. Lakoe ka meuninggai. Manyèt lakoe ikeue ngon di sampéng ka geujak. Nyang sira geuklik ju. Pép-pép lom. Kupeugah bak droeneuh. Kubi pajoh boh panah, droeneuh na peunyakét lambong. Hana patéh. Hai droeneuh hana deungoe haba lôn. Meunyoe haba inong laén neudeungoe. Neuh ka meulinggai neuh. Hana tem pantang. Neuh bang Sen ipat 15 thon kan geutem pantang hana meulinggai-meulinggai geuh. Droeneuh hana deungoe talôn peugah. Ya lagèe-lagèe nyoe. Honda kupeugah bak droeneuh bèk neucok Honda Nmax. Honda Beat neucok. Hana eu nyoe ka meulinggai droeneuh nyang top kredit lôn. Bank sikula aneuk miet lôn bayeue, listrik lôn top. Mandum urusan lôn. Droeneuh mangat neuh, droeneuh lam kubu. Antang lakoe geuh ka lam hotel geuh. Geusot lé ureueng inong sampéng. Hai pi hai. Bèk kam pép-pép. Kah mangat ka peugah lakoe keu mata udép. Ka baca Yasin ti eu. Istighfar ti eu baca Yasin. Bukan cok ti Yasin keunoe. Nyang keu barô keulaén-keulaén 14 thon hantom geu-eu lé Yasin. Dan jameun ureueng jih watèe geubeuet Yasin mata ya gadi-gadi. Nyang keu malam nyan barô geu-eu Yasin keulayi. Meugeumat di Yasin di sampéng manyèt lakoe. Sira geuklik baca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Mantong ka adoe lakoe keu si Yasin. Dudoe geusambong. Yasin. Plak geutôb Yasin, geupike jih, geupak geupeuduek. Geusambong di Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teuingat geupeubuet amin lam Yasin. Ijih mandum kan karena biasa, bukan? Mandum karena biasa tapeubuet. Nyoe malam nyoe lôn pidato, nyoe lôn pidato malam nyoe. Na nyang kheun lam kawan, "Teungku ka tapeugah lucu, ka geupeugah nyang nyoe-nyoe, nyang nyoe-nyoe kupeugah." Meunyoe kon lagèe lôn peugah, ka ék kah keunoe. Ék kah. Dumpu salah. Teungku ka geupeugah asoe-asoe kitab mantong. Ah, musti malam nyoe kuék lôn kucok kitab kubaca meunan. Nyan kan tugaih lôn walek ka mampan. Ah, meunyoe Abu Kuta Krueng, siap. Ya, geucunggok sabe, na, hana beuda-beuda. Geujeungok sigoe teuk, bak panitia ka iwoe. Nyan kan mudah nyan. Bèk tapike nyan mangat. Nyan azan. Azan tantang ka mudah that azan. Nyan azan lam palang mon mudah. Ci cok mik dong i meulasah ci teh geuh sapo. Na nyang lewat panyang geuazan lhèe tuwoe, lhèe pu, lhèe bak meutot-tot. Takaju. Hayya 'alas salah. Allahu Akbar. Peue buet hayya 'alas salah, Allahu Akbar. Meunyoe meunan peugöt lomba, ureueng inong lomba Yasin. Aneuk muda peugöt lomba Dalail Khairat, nyan nyang ka maté lam gampông. Peugöt Dalail Khairat, beuna. Inoe keudè, teungoh keudè nyoe. Bila peureulèe na saboh malam teuk peugöt tenda jua nyoe, peuduek ju bak teungoh inan. Dalail aneuk muda, pudeb keulai, peuduek mic radé-radé ranoe. Nyang na keudè, tôb keudè mandum malam nyan. Hinan taduek-duek tadeungoe dalail, ya, pudeb dalail. Itu mengisi kemerdekaan. Nyan nyang beutôi. Bila peureulèe peugöt lomba lah, ureueng inong lomba Yasin Fadilat. Peugöt lomba, peue that lomba, lomba kamoe tuha-tuha sigoe nyoe. Ya, abu-abu chik nyang ka umu-umu 50, 60. Peugöt lomba sigoe. Peue lomba? Lomba hafai ayat-ayat pendek. Ayat-ayat pendek mantong bèk panyang-panyang that. Ka na nyang balek-balek kheun. Na nyang doa makan, iga nyan roh doa makan. Bismika Allahumma ahya wa amut. Makan doa tidur bak nyang keujeuet teungeut lam pingan bu. Hah? Na nyang lam kawan doa manoe junub banjir keu. Nya, sayang teuh. Teuka manoe beungoh. Lé geucrông ie ka geumat, ie meunan, tima. Geudong sidroe geulang palang mon. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb kan tau kheun-kheun lé. Pane na seulama sakét kunyueng ka hana keunong-keunong lé ata nyan. Ka tuwoe kudoa-doa. Allah. Allahumma laka sumtu wa bika. Doa buka puasa. Teududoe teuingat, sang nyan doa buka puasa. Alah, saban jih buka jih tu. Peugöt lomba nyan. Puta lom lomba, lomba tajhid mayét. Cara teumanoe mayét, peutreun mayét lam kubu dan sebagainya. Nyan pun lomba. Aneuk-aneuk muda ikot lomba nyan. Mandum tanyoe maté teuh. Maté tanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe, adé tanyoe, tanyoe maté teuh. Beusiap tanyoe untuk itu. Nyan lomba. Bila peureulèe lheueh tapeugöt nyan dalam rangka 17 Agustus, tapeugöt lom santunan aneuk yatim. Ha, meusti lagèe-lagèe mulod nyan peugöt beuna santunan aneuk yatim. Bèk jak cok amplop saboh syab jok keu aneuk yatim, i dalam 50 ribèe. Aneuk yatim, ku that ramè ka keujadian aneuk yatim. Tanyoe kok kaya-kaya teuh, nyoe dum noe toko, nyoe dua tingkat sapo toko. Alhamdulillah, buet Tuhan. Tanyoe hantom bala rayeuk peugöt. Bak daerah gob tutong keudè mubanja, buet Tuhan, ban saboh nyan tutong ie banjir. Tanyoe di Peureulak nyoe muprang inoe Peureulak, tapi hana toko nyang ancô, itimbak dan sebagainya, buet Tuhan. Dum noe makmu teuh geupeugah lé Allah Taala. Peue payah tapeuteubiet péng keu aneuk yatim, peugöt santunan aneuk yatim. Nyang na toko-toko bajèe bloe, bajèe bloe ija krông keu aneuk yatim bungkôh nyoe ata bak lôn. Beutôi lé ureueng blah radeh ilông nyoe pat makanan nyang na boh manok sakak nyoe bak lôn. Beutôi lé ureueng bak blah radeh ilông barang keulontong cok ata nyan nyoe keu lôn keu aneuk yatim bak lôn. Nyang meukat-meukat meuh ilông meuh titi mayam sapo ju. Nya nyang keu nya nyang han. Bila peureulèe kon hanya aneuk yatim tapeugöt santunan mak-ma tapi. Nyoe ka langka ureueng peugöt. Santunan ma aneuk yatim. Lheueh tabi keu aneuk yatim mandum, tatanyong bak aneuk yatim, "Ikah na mak mantong neuk?" "Mantong." "Muda mak keuh?" "Kah neuk leumboi padum?" "Lôn leumboi sa." "Berarti saboh aneuk miet mantong kah cukôp muda mai." Ya kan? Teuh mak kah nyak, "Ipat nyang duek idéh." Ci hôi mak. "Mak, keunoe, geuhôi lé Pak Geuchik." Jumah aneuk yatim mandum. Abéh tapeugöt tabagi keu aneuk yatim kaméng saboh-saboh sapo, bajèe ka lheueh na, ija krông ka lheueh na, tatanyong bak ma aneuk yatim. "Droeneuh kak, peue ta kamoe bantu?" Geuseuôt lé mak aneuk yatim, "Pak Geuchik, peue ta neubantu, Pak Geuchik, cit ka lheueh neubi, kamoe kan ka na PKH, boh manok ka na, kamoe ka lheueh na minyeuk-minyeuk, Pak Geuchik." "Keu nyang galom na neupeugah kak, nyang ka na peue neupeugah?" "Nyang galom na, Pak Geuchik, geulantoe yah." "Beutôi, Pak Geuchik, ho aneuk-aneuk muda ka soe jeuet bantu kak nyoe meutujoh boh aneuk miet." Itanyoe kan, jinoe lucu tanyoe, meusi kan, di gampông tanyoe, jinoe keujadian. Di gampông tanyoe na rumoh saboh keuneuk reubah. Kok brok rumoh, ôn siblah ka hana lé ka brok, bintéh ka ancô, geujak ureueng nyang na TikTok, igat nyan geujak sab, geujak lheueh. Peugah siaran langsung. Nyan, pemerintah. Ho pemerintah ka, hana utak. Hai lagèe nyoe ka udép. Ha, geuthat ancô ka. Ka reuloh lé, hana soe bantu. Igat nyan pih lhôh sagai bantu, maté magang bantu kan. Nyan kan lucu deh. Tapeusalah pemerintah. Sebenarnya soe nyang leubeh tanggong jaweueb nyang pertama? Ureueng sampéng rumoh geuh. Nyang ureueng tetangga-tetangga, jiran-jiran, geuchik gampông. Nyan nak meudeh nyan rumoh nyan saboh. Hana payah ngon pemerintah deh, gak nyan saboh rumoh nyang tuha lagèe nyan. Geukheun lé Pak Geuchik, ho masyarakat, 100 ribèe sapo, 100 ribèe sapo beuh, tabantu rumoh nyoe. Tacok jak bloe triplek-triplek nyang 5 mili, 6 mili, taeu nyang Dubai bacut. Triplek siôn-ôn sapo ju tajok. Nyan singoh tagotong royong ramé-ramé ju, cok ba kayèe peugöt ju koh. Ilông empat bak u sibak koh, cok sinso koh. Tapeugah bak utôh lam gampông, singoh bèk na, singoh hana keureuja droen, bèk na keureuja. Neujak bantu peugöt rumoh nyan siat, takeureuja ramé-ramé. Keu rukok lôn tanggong, kheun Pak Geuchik, ngon kupi kamoe tanggong. Ramé-ramé tapeugöt ka lheueh rumoh. Ka seuleusai rumoh, nyoe kon, nyang keu lagèe nyan buet nyoe. Putôh lé peuék nyan, ngak na ureueng suka, meugeuteumenak teuh ureueng inan dum. Gara-gara postingan tanyoe teumeunak ureuëng, cit pemerintah hana utak. Lam Pukaima ikeu lagée nyang paléh meuhun-uhun. Nyang pertama paléh awak peuék. Adak beudeh kan meunan. Tanyoe lé tabantu kan. Nyang kurang lé tateunak pemerintah, habéh teunak pemerintah, pemerintah pih hana bantu. Ureuëng lam gampông pih hana bantu, ikak nyan ka maté keudroe inan. Nyang ata rayeuk-rayeuk jeuet tapeugah bak pemerintah, nyang lagée nyoe jalan. Meusigoe hana mungken teuh aspal lé geutanyoe meudumpeng droe teuh meusigoe kan. Nyan tapeugah bak pemerintah. Tapi rumoh tetangga-tetangga, sangkira tatem bantu-membantu meunan. Ijak pemerintah jak jok péng, takheun kacok péng-péng kajok kah keudeh. Han peureulée péng nyan. Kamoe jeuet bantu-bantu keudroe. Nyan ureuëng Islam. Nyan teuh takheun nyoe, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Islam lagée tuboh nyang saboh. Teuh sakét mata, sakét igoe, sakét saboh tuboh. Padahai pané na, teuh ureuëng gasien na tanonton-nonton dum. Adak meuhana tanonton, nyang lagée ka lheueh ri. Ta-eu ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut, neubantu Teungku Haji biôk. Oh, droeneuh Teungku Haji. Pak, peureulée ôn Teungku Haji. Peureulée seng meulimong ôn Teungku Haji. Bak droeneuh, ta-eu nyang na keudée-keudée rayeuk, bang. Kamoe teungoh peugöt rumoh, empat rumoh nyang pulang. Keunan neueu rumoh. Nyang keuh ka ureuëng laén gaji. Droeneuh seng bak droeneuh dua ôn. Ya, pajan neucok, singoh. Oke. Jak keudeh bak toko bangunan. Droeneuh seng neubantu meulimong blaih ôn. Teungoh peugöt rumoh. Hana seng bak lôn. Nyang pat nyan neumeukat nyan pucit ma neuh. Droeneuh neupreh kamoe teuk keudeh-keudeh baru na, na, hai na, na, tuwoe ku. Ya, beuna. Nyoe keuh beuna, hadirin yang berbahagia. Maka ka, meunyoe meunan tidak pandai berterima kasih. Jadi, taisi kemerdekaan itu dengan berbuat nyan baru syukur kepada manusia. Hai miet, lôn peugah saboh cerita ti inoe dawoe. Meunyoe ku saja malam nyoe hana kupeugah keu cerita Nabi nyoe. Dalam Al-Quran na surat Al-Maidah. Na tom deungoe? Peue Maidah nyan? Hidangan, hidangan, meusti ka lagée ateueh meja nyan peunoh makanan, nyan maidah kheun basa Arab, hidangan. Rupanya di surat Al-Maidah nyan na cerita meunoe. Na saboh kaum masa Nabi Musa, nan kaum nyan kaum Hawariyun. Kaum Hawariyun. Jadi kaum nyan ijak bak Nabi Musa, ikheun bak Nabi Musa watée nyan, "Musa, ada apa? Tulonglah lakée bak Tuhan, neutulong lakée bak Tuhan, beugeupeutrön makanan dari langét. Meunyoe kamoe geupeutrön makanan dari langét, kamoe hana susah lé mita raseuki, nyoe kamoe lam ibadat sabe-sabe. Nyan sang hana kamoe minah-minah lam meuseujid, Musa." Ya, ni. Nyan kan bahasa lagée bahasa tanyoe gasien kheun keu ureuëng kaya keunan. Tapeugah jih peuhan mangat teuma ijak meuseujid na Honda. Cit meunyoe lôn na Honda, malam sabe kujamaah meuseujid. Pesantren kujak meunyoe na Honda, plak geubi Honda Tuhan bak pasar malam sabe-sabe tiep malam keu nyan. Meunyoe bak peugah meunan keu mandum kan. Rupanya ka keuh ipeugah lé kaum Hawariyun nyan, "Musa, sangkira kamoe geupeutrön hidangan dari langét, kamoe nyoe meutamah taat." Dudoe bak saboh watée, Nabi Musa neumeudoá bak Allah. Karena mandum yue kheun meunan, meudoá Nabi Musa, "Rabbana anzil alaina," ya Allah, "anzil alaina maidatan minas samai takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin." Rabbana, hai Tuhan kamoe, anzil alaina, neupeutrön di ateueh kamoe, maidatan, maidah, hidangan, minas sama, dari langét. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina. Nyang hidangan nyan jeuet keu uroe keubahgiaan keu kamoe. Li awwalina wa akhirina, awai akhé kamoe. Kamoe dan aneuk cucoe kamoe beuseunang teuh kamoe pajoh nyan. Wa akhirina. Wa ayatan minka, saboh tanda-tanda, ya Allah, daripada kekuasaan Droeneuh. Warzuqna, neubi rezeki keu kamoe, ya Allah. Wa anta khairur raziqin, Droeneuh, ya Allah, sigét-gét tukang bi rezeki. Nyan doa Nabi Musa. Watée lheueh geumeudoa Nabi Musa, spontan geujaweueb lé Allah Taala. Peue geukheun lé Allah, "Musa, peugah bak awaknyan beuh, 'Inni munazziluha alaikum.' Lôn akan lôn peutrön keu awaknyan." Seunang Nabi Musa. Tapi geusambong Tuhan, "Faman yakfur ba'du minkum." Meunyoe jih kufur, tai lheueh kubi, hana tu'oh syukur, fa inni u'azzibuha azaban. Lôn akan lôn azeueb jih. Azaban, saboh azeueb. La u'azzibuhu ahadan minal alamin. Saboh azeub nyang hantom lôn peutreun lam alam nyoe. Geuancam lé Tuhan. Meunyoe hana tuoh, lôn peutreun azeub nyang hantom ikalon. Geukheun lé Nabi Musa bak kawöm nyan, "Hai, i Tuhan meunoe geujaweueb kiban meunurot awak kah?" Na nyang seuôt lam kawan, "Musa, bèk jadeh. Bèk jadeh Musa, eu." Iya teuh. Tapi ramé ureueng seuôt lam kawan, "Ka yue peutreun ju ilèe, dudoe tapike, ya." Rupanya meugeupeutreun di Tuhan. Neukheun lé Allah Taala, "Yue puasa bak awak nyoe, puasa tiep 40 uroe puasa." Watèe lheueh puasa kheun Allah Taala teubiet bak lapangan mandum. Dong di bak lapangan, teungoh dong-dong nyan hai mi meutrok awan hitam meuputa-puta i langèt. Itam awan nyan rupanya syab bacut-bacut, itreun bacut-bacut. Watèe itreun nyan troh ka miyueb deuh ikalon lé ureueng puta, meja rupanya. Meja treun di langèt. Meja panyang-panyang aju meugom meja nyan. Meugom. Makanan nyang keunoe bak meja nyoe meutipèk-tipèk tu. Rupanya hana ro. Watèe ka miyueb meja nyan siap, ibalek meja nyan bacut-bacut, bacut-bacut, suap tidong meja, plak tidong bak lapangan, mubaréh tidong. Makanan punoh i ateueh mandum. Neukheun lé Nabi Musa bak ureueng nyan, "Hai, jak pajoh, jak pajoh. Soe nyang leubeh saleh, soe nyang leubeh taat, nyan ureueng buka phon." Seuôt ureueng nyan, "Musa, eu, sang gata leubeh saleh, leubeh utama gata buka phon." Neubeudôh Nabi Musa neumat bak sangè, puta geukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Nyan doa buka sangè. Nan deungoe mi. Ya, teuh na makanan yup sangè, teuh keuneuk buka sangè nyan neukheun, "Bismillahi khairur raziqin." Dengan nama Allah sebaik-baik pemberi, nyan baru geubuka sangè. Tapi beusangè droe teuh, bèk sangè gob. Blak geubuka Nabi Musa. Kheun Nabi Musa, "Ka, ka, buka, buka, pajoh, pajoh, pajoh." Pajoh teuh eungkôt cukôp mangat-mangat, makanan syurga. Pajoh awaknyan cukôp nikmat. Rupanya makanan nyan pih luar biasa, nyang pajoh nyan hai mi meutuwah, lheueh geupajoh ureueng sakét ka puléh. Ureueng cirét ka hana lé sakét, hana cirét. Ureueng-ureueng itam ka abéh putéh. Mandum ureueng kôb tari-tari, pakon makanan, ya, neu kaum Hawariyun, makanan syurga geupeutreun di Tuhan dari langèt. Maka awaknyan lagak-lagak that, nyang peureté Bani Israel lah, kok lagak-lagak ureueng, kok tari-tari awak Israel. Nyang keujeuet tanyoe baroesa teuh hanyat awak Rohingya keunoe, ureueng jih phon tueng nyan dudoe ka karu ureueng ubé na. Na nyang keu ka pah hanyat u laôt keudeh. Keupeue teuh awaknyan, awak Rohingya ijak keunoe, han geutueng lé ureueng Aceh, seubab hi lagèe gai hi lé speaker nyan. Ci meunyoe hanyat awak Israel, alah sayang. Awak Israel lagèe-lagèe boneka ureueng tari-tari. Kai peugah alah kemanusiaan, kiban kemanusiaan lagak. Nyan awaknyan Rohingya lagèe-lagèe nyan toh nyang ka tueng. Na saboh isok cadar ureueng jaga, buet ureueng meusaboh nyan jak lhôh jih. Bukalah cadarnya, bukalah. Penasaran ureueng keu awak Rohingya, plak ibuka, agèe tunggok, hi, gabuk ureueng beh. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuyak pajoh ureueng. Dua uroe sigoe geukirém lé Allah, dua uroe sigoe meusapat ureueng jak pajoh. Rupanya ka keu ka biasa bak pajoh meunan, bak saboh uroe na ureueng kheun lam kawan, "Musa, eu, nyoe pat." Ata-ata sabe kau. Ai dangka lé ata-ata Musa. Hana meulaén-laén ngon Musa lagèe nyan sabe, padahai cukôp mangat makanan. Rupanya meunyoe ka adak mangat, pih meunyoe ka sabe-sabe han ék lé. Nya kan? Droeneuh mak meugang geubloe sie lé lakoe neuh 10 kilo geubloe sie. Geupuwoe teuk. Cok sie nyan pasoe lam kulkas. Meuneutagun teuk, beungoh pajoh bu ngon sie. Cok uroe pajoh bu ngon sie. Eunteuk malam ngon sie lom. Sampoe keu seuningoh, ék neupajoh sie sabe. Ha. Geukheun cit lakoe, "Alah, nyoe sie-sie haba droe. Ka mita kok masen hai." Ha, neu, teuh mangat pih hanjeuet nyoe. Nyang keujeuet Allah geupeugah na mangat, na sakét. Nya rupanya. Awaknyan watèe ka mangat ikheun, "Musa, hai neupajoh lé teutap thot." Geujaweueb lé Allah Taala bak Nabi Musa, "Musa, ka phon beuh. Kan ka lheueh kupeugah, 'Faman yakfur ba'du minkum.' Soe nyang kufur teuh lheueh kubi, 'fa inni u'adzibuha azaban.' Lôn akan lôn azeueb jih, 'la u'adzibuhu ahadan minal alamin,' saboh azeueb nyang hantom peureunah lôn peutreun lam alam." Rupanya makanan nyan geupeugadôh jih Tuhan. Hana geupeutreun-peutreun lé. Hana lé. Na saboh seujarah geupeugah lhèe-lhèe peuet ploh uroe sigoe mantong treun, tapi dudoe sampoe hana geupeutreun lé. Dan kon hana geupeutreun makanan mantong, ya Tuhan. Peureté kaum Hawariyun nyan geupeugét keu bui mandum, ya Tuhan. Mandum jeuet keu bui. Nyang hana jeuet keu bui, nyang keu Nabi Musa sidroe. Laén bui mandum. Teugeue Nabi Musa bui mandum-mandum. Na camat lam kawan, ho ka camat, bui cit rupanya. Geuchik, geuchik bui. Kepala pemuda bui. Teungku nyang beureukat bui cit. Ka jeuet keu bui mandum. Nyoe bèk na bayang ho laén. Nyang hana jeuet keu bui tok Nabi Musa. Saboh seujarah geupeugah lé 7 uroe udép, tapi na seujarah nyang peugah laén, 40 thon awaknyan udép dalam keuadaan jeuet keu bui. Watèe dudoe, geupeumaté Tuhan, maté mandum, mandum maté. Puta bala geubri Tuhan keu ureueng nyan, lhèe macam. Pakon? Hana jitu'oh syukur. Nyang peurtama bala geupeugah Tuhan, nikmat geucabot. Makanan nyang geupeutreun di langèt hana geupeutreun lé, nikmat geucabot. Nyang keudua, geupeuhina, geupeugah keu bui. Nyang keulhèe geupeumaté dalam keuadaan, nyan keuh nyan naseb geutanyoe ureueng Aceh uroe nyoe. Lagèe lôn peugah bunoe, dumpeue na, méuh na, minyeuk na, dumpeue leungkap geutanyoe di Aceh. Brunei Darussalam Teungku, tok minyeuk ubé ôk sagai, tapi rakyat makmu. Hasanul Bolkiah, Raja Brunei Darussalam, moto meuribèe boh moto raja. Trok bak moto méuh na ata Hasanul Bolkiah. Dan ureueng terkaya di dunia na lumbôi jih, lé lumbôi keupadum Hasanul Bolkiah. Hantom pernah saboh uroe rakyat jih jak demo, hana Teungku. Na tom neudeungoe karu Hasanul Brunei? Hana. Hana karu, minyeuk bèk ôk thèe nanggroe jih, ka pih hana karu. Tanyoe di Aceh leungkap barang na geubri lé Allah. Dumpeue na tanyoe, minyeuk na tanyoe, sawét na tanyoe, uteuen na tanyoe, kayèe, dumpeue laôt luwah Tuhan bri dumpeue na, tapi sabe-sabe karu nanggroe tanyoe. Rupanya nikmat geucabot lé Allah nyang peurtama. Nyang keudua geupeuhina lé Allah. Ureueng Aceh jameun mulia that, tajak u luwa lôn dari Aceh, ituri lé ureueng. Ithèe lé donya, ada babah lagu ipeugah Aceh ituri lé donya. Uroe nyoe donya teuh nyang turi Aceh lom. Hana ituri Arab, hana ituri lé Aceh Teungku. Lôn ka lheueh kujak u Arab, kupeugah, "Anahnu min Aceh." Aceh, Aceh. Hé, kupeugah Aceh. Hana itupat. Kupeugah bak jih, "Aceh tsunami, antum mafhum bi tsunami?" Kupeugah, "Na muphom ka tsunami?" Mafhum itu, mafhum. Nyang keu tsunami ituri, kon Aceh. Uroe jéh ithèe that ureueng Aceh. Ureueng Aceh beu Quran hayeue that, ipeurlak nyoe. Ipat, Teungku peue? Teungku Makam putai kheun. Ha, Teungku Yakub Makam. Teungku Yakub Makam. Iho Brunei Darussalam ituri. Nyang keunan u Seunumbok Barô nyan, barokon teuiwoe nyan piala nyoe musabakah saboh-saboh Chevrolet keunan u Seunumbok Barô ipuwoe. Uroe jéh kon teutajak i gampông Musa nyang beungoh, lôn woe ngon Honda beungoh, ka ipeudeb beuet, ureueng beuet, meunyan jan meurunoe kari nan bak-bak nyan. Seunang Aceh tadeungoe. Dari Aceh bangga, uroe nyoe ituri Aceh cit ngon sabu-sabu ngon ganja sagai. Ithèe dari Aceh. Asai idrop, idéh Jawa idrop, sabu-sabu dari Aceh. Ganja dari Aceh. Pokok jih hana dari laén. Hina that ka geutanyoe uroe nyoe. Nyang na maju tanyoe ureueng Aceh nyang keu bak teumeunak. Bak TikTok, iteubiet asap teumeunak. Soe nyang meureumpok? Ureueng inong Aceh meukat ubat kuat, nan deungoe bak TikTok. Han tajeuet deungoe Teungku. Meunyoe tadong sampéng gob, sab tabuka, sab tadeungoe sinong nyang peugah haba, tanyoe nyang poh HP malèe, jih meulimong tan malèe. Kan ata lam pinggang ipeugah, i dalam pinggang, i dalam lom ipeugah. Trok bak ayat nyan ka. Tanyoe Teungku tak peuingat uroe nyoe. Tanyoe jiteunak meusalop inan pih tanyoe tabeurangkat. Nyoe ata lôn peugah nyoe pasti ipeuék bak TikTok lé awak nyan. Neu teuk ikai-kai lom iteunak lé awak nyan. Nyan kah ipeuék ka tanggong jaweueb. Mam nyoe bak TikTok kajak kheun keu lôn keu ju, kheun ju. Nyan ikomen lé ureueng macam ipeugah hidroen Teungku pulan-pulan. Ikomen nyang urai ureueng komen kok cukup bangai. Saban lagèe ka ipeuleumah Abu Paya Pasi. Ikomen keu Abu Paya Pasi kheun. Abu Paya Pasi na TikTok geuh. Ukoe bangai kah meugom, takeuneuk kheun keu Abu bèk bak TikTok, kajak u rumoh geuh ka kheun. Han ka jeuet jak ka pakat lôn. Kuba kah keunan nyang ka tinggai kah inan ka kheun ju, kèe hai kuat jampu-jampu masalah. Keu Abu Mudi bak TikTok, entah Abu Mudi lalè ngon TikTok. Inan ikheun. Nyang malam nyoe ipeuék lôn bak TikTok, ikheun teuk macam ikheun ikomen itanyong nyoe bak nyang gura nyang TikTok, TikTok gob, nyang peuék pih gob. Ilôn peue ta urusan kah hana teupeu pih. Ha, meunan. Maka ka teunak-teunak lôn, ilôn kupreh pahala sagai bak kah, insya Allah. Ya. Mudah-mudahan ikah pih beutamong syurga ngon ma keuh. Hai gèt doa keu ilôn. Pane na doa brok na kupeugah kah tamong nuraka. Ha, ata ka kakheun keu lôn, ka kirém pahala, kadang ilôn hana pahala keu ureueng laén, na rata ka hakheun ka. Mai droeneuh ka neukheun keu gob Teungku, ilôn umum nyang lôn peugah nyoe, hana kupeugah keu sidroe ureueng. Mai kah bak TikTok, tok keu lôn hakheun. Nyang lôn peugah nyoe keu naseuhat, nyoe hanjeuet peugah sapeue, nyoe hanjeuet peugah sapeue, mandum bèk tapeugah-peugah kiban cara teuma. Ya kan? Nyang keujeuet uroe nyoe Aceh nyoe hana tu'oh lé, hai ulama, tusôb keu tusôb ipeugah, na nyang kheun keu tusôb pancuri ija kafan ikheun. Meukan ija kafan ma jih pernah gadôh. Berarti ma jih pernah lam kubu jameun kan, na tusôb lom luwa. Nyan teuleuen geupeugah bak aneuk, ija kafan lôn ka cu, meujak tudoh tusôb. Tangon budok. Bangai meugom. Ya, meunan. Masalah ulama meukawen laén, nyan na ureueng peugah lom. Oh, lhèe boh peurumoh geutusôb nyan, rayeuk makanan geuh. Lhèe boh peurumoh. Alah, hai tangon, peuet boh jeuet meukawen lam agama. Peuet boh jeuet meukawen. Nyang gurèe tanyoe, watèe ulama meukawen, beutôi meukawen, salah. Ureueng salah nyang meukawen hana tapeureumeun. Aa Gim uroe jih meukawen dua, Aa Gim stasiun TV manajemen kalbu, ata Aa Gim payah tôb. Aa Gim sampoe uroe nyoe hana deuh lé bak TV gara-gara meukawen dua. Aa Gim meukawen dua beungèh ureueng, padahai beutôi keu meukawen keu meunikah, gobnyan ureueng malém. Nyang gura, peugah lé ureueng, "Ah, teungku-teungku dua boh depu." Teungku hanjeuet dua boh depu, ureueng laén jeuet lheueh depu gob. Ariel Peter Pan habéh depu-depu gob, sampoe uroe nyoe mantong deuh. Nya, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan, yang pertama nikmat geucabot, yang kedua geupeuhina, yang keulhèe geupeumaté dalam keadaan hina. Tanyoe ka lheueh pernah tsunami dubna jai maté ureueng kalon. Teutiek-tiek manyèt. Tanyoe ureueng Aceh, inoe peureulak, meuta-peureumeun tan, TV keudroe teuh. Uma kok jai maté, ha? Meuribèe meuninggai ureueng di Banda Aceh, ha? Ini, aduh, aduh sayang. Uma, ya, ika ulèe manyèt, oh, ha? Engkau, aduh, aduh, aduh. Igop ijak aju keudeh. Di kafe-kafe keudeh ju ijak. Icok ipeusapat ju lé awak Jepang, icok ipasoe lam kayong lam nyan pluek awak Malaysia trok laju lé pane-pane trok igop. Tanyoe, aduh, sayang that. Aduh, manyèt ipasoe lam moto jungkat ika ulèe. Uma, ya Allah, ijungkat ju manyèt geutak hana utak awaknyan, ikah nyang na utak pi luwa kadang. Kan aneh. Nyoe keuh geutanyoe geupeumaté dalam keadaan hina. Jadi, tidak pandai bersyukur. Maka, momen geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, bersyukur kepada Allah. Maka, ureueng Aceh, ateueh nama syukur, mandum geupeugöt khanduri. Keu Maulud Nabi peugöt khauri. Geujak u blang, geupeugöt khauri blang. Na khauri blang, kan? Ah. Jeuet khauri blang Teungku, jeuet. Nyang hanjeuet khanduri keu blang. Pat beda Teungku, meunyoe khanduri blang, peugöt khauri lam blang, lheueh pajoh khauri meudoa, nyan geuboh nan khauri blang. Khanduri keu blang, lheueh peugöt khauri geujak ro lam blang, nyan hana soe pajoh. Ureueng Aceh geupeugöt khauri, pakon? Syukur kepada Allah karena meurumpok rezeki lam blang, karena gobnyan jak u blang. Meunyoe gobnyan jak u laôt, geupeugöt khauri laôt. Maka di Aceh na khanduri laôt. Nyan pih lagèe haba nyan. Geukhanduri bak binéh laôt, kon khanduri keu laôt. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Cok keubeue saboh peuék lam jalo, tulak keudeh lam laôt, pai neumeurot. Tapi geupeugöt lé ureueng geusie keubeue-keubeue khanduri bak binéh laôt, pakon? Terima kasih, bersyukur kepada Allah karena meuthon-thon geucok raseuki lam laôt, maka geupeugöt khanduri laôt. Nyang keujeuet ureueng Aceh lôn peugah sabe-sabe geupeugöt khauri neukalon. Oh, gobnyan kok treb ka udeb, hana rumoh, dudoe ék geupeugöt rumoh, teuguwoe rumoh barô na khanduri. Pakon khanduri rumoh barô? Bersyukur kepada Allah ka geubi rumoh barô. Tingkat geubi rumoh barô teukhauri, peulom meurumpok dara, rayeuk lom khauri. Dara barô, barokon ka jameun, ka jomblo, hék tadownload, tapeusan bak Lazada pih hana ikirém. Dudoe ka meurumpok peurumoh, rupanya alhamdulillah, peugöt khanduri, sie leumo preh dara barô, dak linto preh dara barô. Ih, dara barô preh linto. Kana linto, alhamdulillah. Barokon ka hék tapeugöt, tekan tanda panah. Nomor WA ku ada di sini. Sudah umur 30 tahun, belum ada yang mau. Aku jomblo pun bisa, duda pun bisa. Rupanya kana linto. Ya, khauri. Maka nyang na linto geukhanduri, dara barô, na dara barô linto khauri, syukur kepada Allah. Ureueng hana aneuk, ka treb geupreh, teuh na aneuk, bak peutreun aneuk peugöt khanduri preh aneuk. Meunyoe meunan tanyoe geupeutreun Nabi Muhammad, tapeugöt khanduri maulud, syukur kepada Allah, geupeutreun Nabi Muhammad, dan geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, mudah-mudahan beusapat di akhirat ngon Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 10 menit waktu Indonesia bagian Peureulak. Sebagai penutup, Tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, tabeuet jaroe, tameudoa. Mudah-mudahan doa geutanyoe geutueng lé Allah. Ya, kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana ya Allah biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna aqsal ghayati fil hayati wa ba'dal mamati, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat, wa ya qadiyal hajat, ya alimu anta ta'lamu hajatina ya Allah, faqdi hajatina ya karim, bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladina Aceh ya Karim. Sallim ahli baladi Palestina ya Rabbal alamin. Minal qaumidh dhalimin, minal qaumil kafirin. Sallimna wa sallimhum ya Rabbal alamin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin ya Karim minal qaumil kafirin. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah wa bi barakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kabeh dakwah. Ya Allah, beudôh mandum, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam, usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.